Gaman að fá þig heimsókn. Takk fyrir. Takk fyrir að bjóða mér. Gaman að vera mættur. Þú búið að standa til í svolítinn tíma. Já. Við erum búin að vera bara frá byrjun nánast. Já. Á leiðinni. Á leiðinni. Já. Góður hluti gerast stundum hægt. Já, þetta er stundum allt. Þetta er allt eftir planinu sko. En hérna það búið mikið að gera þér. Já. Það búið að vera mjög mikið að gera. Fyrir utan þegar loka. Það búið að vera mikið að gera. Einmitt. Þannig að hérna allavega nóg að gera. Mm-hmm. Og skemmtilegt. Já. En það erum við kannski með aðeins öðrisi og fleiri hluti í gangi en kannski flestar líkamsræktarstöðar sko. Við erum með fleiri námskeið og svona sem er að rúlla þó að sé ekki endilega líkamsrækt sko. Einmitt. Fyrir þó sem að ekki þekkja þá varstu Einar Karl og einn af stofnendum Primal. Yes. Og hérna langaði einmitt svolítið bara svona fara yfir þessa vegferð bæði hérna bæði þar sem þið eruð að gera þar af því þú ert svona einn af þessum einstaklingum sem ert kannski nú erum við hérna í lok janúar 2021 og COVID tímabilið þú ert með á þú og það allt og það allt nei þú ert með ágætis svona þú það eru svona sumir sem eru kannski með ágætis púls á því hvernig standið á meðal manneskjan á Íslandi sko. Já þverskurðinn. Það er svolítið þverskurðinn já því þú ert náttúrulega ekki bara eftir að sjá tíma og reka svo stöð heldur ertu líka hérna í einkatímum meðhandla fólk. Einmitt. Hvað hérna ætlum að fara í þetta alltaf eftir. Já. Mér langar svolítið að byrja kannski bara svona þessa leið að þessari þú veist vegferðin þín af því mm-hmm. þú ert í þessu sem er bara svona einhvern veginn hérna frelsi eigin líkama og allt þetta. Mm-hmm. Væntanlega fólk byrjar ekki að hugsa frelsi eigin líkama þegar það 15 ára eða eitthvað. Ertu ekki Nei. Þú ert bara ungur íþróttastrákur. Já. Og er það ennþá í anda. Já. sko þetta byrjar náttla og frelsi eigin líkama er oft miskilið þú veist hugsar og heyrir eitthvað svona frelsi eigin líkama skilur ekkert hvað það þýðir sko fyrir en þú ert búin að upplifa þetta dalti frelsi eigin líkama stendur raun fyrir það sem flestum vantar í dag sem er raun bara svona eins nálægt fullkomnu heilbrigði og við komst mm-hmm. sem er bara þér ekki illt í líkamanum það mótstöðuleysi í liðunum þú ert með styrk og getu til að gera bara nákvæmlega það sem þið langar til að gera í hreyfingu hvað mm-hmm. svo sem það er skilur hvort sem mm-hmm. það er utanvegahlaup eða þungaliftingar eða movement hjá okkur eða hvað sem það er í rauninni mm-hmm. og þá ertu í rauninni bara með líkamlega getu til að hoppa stað og bara keyra í gang og ekki síst náttla bara daglegar athafnir nákvæmlega við föttum kannski ekki að meðal manneskjan bara fara að eiga í erfileikum með hluti sem við eigum ekkert að eiga í erfileikum með. Standa upprétt er mjög gott dæmi. Akkurat. Og sumir bara eiga erfitt með að liggja á bakinu og fá verki þar og stóðkyrðis vandamál bara við að liggja á bakinu. Mm-hmm. Bara við höfum ekki líkamlega getið til að liggja á bakinu. En það svo er ég að fara. Ekki það er ekki góðst að allir vera á. En ég samt að fara á æfingu og murka mig eitthvað, þú veist, þetta er bara komið út í einhver algjöra vitleysu. Mm-hmm. Og við erum svona að reyna að benda fólki á bara svona hver er á okkar mati besta leiðin til þess að komast aftur í þetta að frelsi eigin líkama, það sem við getum gert nákvæmlega það sem við viljum. Mm-hmm. Og þessi stóðkerfisverkir og allt þetta vesinn, hvað sem við erum að tala um, er afleiðing, eins og segjum alltaf bara, mm-hmm. afleiðing, bara þú tekur saman allt sem þú hefur gert, allt sem þú hefur látið ofan í þig, allar hugsanirnar bara þangað til í dag, mm-hmm. það er útkoman sem þú farið af líkamanna þínu. Einmitt. Og andlegri og líkamlegri heilsu. Einmitt. Þannig að nú hugsum við bara, er þetta staðurinn sem þú vilt vera á? Og ef þú ætlar að breyta þá verður að gera eitthvað nýtt, eitthvað annað, eitthvað öðrisi, mm-hmm. til þess að fá aðra útkomi. Mm-hmm. Svo mjög svona einfalt í grunninn, en virðist vefjast fyrir mjög mörgum að hérna, hversu einfalt þetta er í grunni. Einmitt. Og því miður eru náttúrulega mjög margir sem að fara kannski ekki að huga þessum hlutum fyrir en einmitt það þarf eitthvað svona mikið að banka upp á. Einmitt. Hvort sem að það er bara bilu streita eða hérna brjósklós í baki eða eitthvað. Hvernig var það hjá þér? Þú veist, ferð þú að huga þessum hlutum á sama hátt og mjög margir aðrir að því það er eitthvað aðeins? Já, algjörlega. Ég náttúrulega var í landsliðinu í taekwondo í fjöldamörg ár. Og mjög gaman að tala það, af því að þú veist, bardagalistir, hvað svo sem það heitir, er raunni hannar í það, svona koma svona inn í þetta, eru hannar daldi í það að byggja upp það sem við köllum stresstolerans hjá fólki. Bara þú lætur, þú veist, tuskaði til og lætur ýmislegt yfir ganga og sem æfingum sem að svona venjulegt fólk fær ekki að upplifa. Mm-hmm. Það er rauninni bara herðir á þér hausinn. Þannig að hugurinn verður sterkari en kannski hjá meðalmanneski sem hefur aldrei upplifað þessa þjálfun í rauninni. Mm. Besta dæmið sem er svona mest extreme er kannski svona Navy SEAL. Mm-hmm.
gaurar og þeir eru bara mjög sterkir andlega og það er talað að þú gefist upp þegar þú ert komin í 60% eða 50% af því sem líkaminn þolir. Mm-hmm. Þannig að það er rosalega mikið sem við eigum inni í andlegu hliðinni. Mm-hmm. Þannig að sem kemur fyrir mig er raunni að ég er að æfa rosalega mikið, alltaf æft, alltaf mjög aktífur og í mikilli hreyfingu. Ég lendi síðan í því að ég lendi snjóbrettslysi mm-hmm. og brýta mér bakið. Sérst, það eru einhver fimm brot, reitt hryggjaliður spjaldbeinið og einhver hryggtindar sem brákast. Mm-hmm. Og eftir það ætla ég náttúrulega bara að hristi það af mér og keyra af stað í sömu hreyfingu ég hefði gert áður. Átti til dæmis að eitthvað 200 kg í hnébeygju og eitthvað. Mm-hmm. Ég held ég að reynt það einu sinni og átti að mér snögglega því að þetta var bara ekki í boði, þetta ekki að fara að gerast. Þú þó samt verið á þeim stað að þú listir þetta í hug? Já, hausinn fór lengra en líkaminn leiði. Ég er þetta að tjekka á því allavega. Okay. Og hérna, en ég vissi alveg að þetta var ekki að fara að gerast, sko. Þannig, hérna, og var búin að vera í æfingum og reyna einhverja endurhæfingar og nutt og búin að prófa allan fjandan. Hvernig atvikast að þú, hvað segir, fimm brotnar í bakinu? Já. Hvernig varst að, hérna, þú varst að snjóbreyti það? Já. Og ég held ég verið betri en ég var, sko. Varst það stökk? Nei, ég var hérna, við vorum í frönsku ölpunum og með nokkrum félögum mínum. Við erum að fara að hitta foreldrar okkur í hádegismat í svona litlum skála og við ákveðum að taka strauðið niður til að ná þeim á tímanum sem við ætlum að hittast og það er aldrei langt frá. Við erum semst bara mjög ofal í fjallinu í svartir brekku. Við tökum bara brunni niður, förum í svona gil. Gilið er runni, maður kemur svona klaki. Og það er bara eins og ykkur íti aftan að þú fer svo hratt, sko. Mm-hmm. Þannig að ég ætla að gera að hægja eitthvað á mér og byrja að bremsa og snýsa sagt, andlitinu upp í brekkuna á snjóbrettinu. Einhverstaðar þar grípur brettið og ég skýst aftur á bak, lendi sagt, á mjóbakinu og hálfrotast og hérna... Á ísnum? Á ísnum, sko. Þannig að ég lendi raunin á svona harðfenni. Mm-hmm. Raunin, og það er það sem að hérna, smassar á mig bakinu. Og hérna, ég vankast alveg vel þannig ég átti mig ekki alveg á stöðunni ég hérna, stend bara upp, dusta af mér renni mig niður brekkuna Gastu staðu? Já, stóð okay. upp, ég var svo vankaður maður ég vissi ekki hvað ég hét sko. Okay. Ég vissi bara að ég var að fara niður í hann að skála sko. Okay. Stend bara upp og hérna, renni mig niður aðeins hægar en áður en í tatt teka aðra lyftu og renni mér aðra brekku og það er ekki fyrir en að hérna, ég er búinn að panta matinn að svona eiginlega líður yfir mig. Og þá sér sem sagt móðir mín að hérna baki á mér orðið bara hérna eins og hálfur handbolti sem stendur út úr mjóbakinu og þá blæðingin bara byrjuð að þrýsta út í húðina og allt í steik og bara að liðarnir komu og hérna skýðu með mér niður í sjúkrabíl og allt saman. Ok, þannig að þetta er ekki verið eins og oft þegar fólk er að lenda í einhverjum hrygginn að þá liggur bara og hugsar heyrðu shit er ég geti ekki staðið upp eða þú er bara haldið áfram og Já, hugsanlega einhver ástæða var ég var rotaðist líklega þegar ég lendi ég ekki með hjálm og ekki með brynju sem ég náttúrulega ger ekki í dag sko. Nú er alltaf hjálmur og brynja mm-hmm. og hérna, þetta var náttúrulega bara algjör vitleysa og hérna en ekkert eða svo með öllu illt eins og maður segir Það er búið gott Já, og þar er ég komin á stað þar sem að hérna, nú getur þú bara ekkert verið æfavinnur og bara allt sem ég geri verði þess að ég verð bara verri ég stífna upp og ég vakna með verki og ég næ ekki tætnar á mig sko ég gat ekki náð í tætnar á mig með beinni í standandi stöðu okay. Og þegar þú segir þú gast ekki náð í tætnar á þér með beinni í standandi stöðu var það eftir að bólgurnar eru farnar úr af því að það er eðlilegt þú getur það ekki strax það var eftir það sko það er bara þú ert að segja það hafi bara verið þinn almenni viðvarandi liðleiki. Já, eftir þetta slys í rauninni. Og fyrir þá sem þekkjaði núna þá hljómar það mjög furðulega því þú ert náttúrulega gífulega getur gert gífulega margt með líkamann á þér. Ef ég hit upp þá geti ég sett tanna í enni á mér núna. Tá í enni, ekki fingur í tæri. Fyrir þá sem það fyrst, tá í enni. Já, eitthvað. Ég man þegar þú sendir á mig þegar ég var að æfa mig í frambeginni. Já. Og sagði mig mitt næst er að ná tá í enni. Það er ekki líkamlega mögulegt. Já. Svo geti ég senda aðra mynd þar sem ég með tá í enni. En það er reyna allt hjálfun og hérna, við erum búin að reyna að leita mér ýmsa hjálpar og hérna, það er ekkit að virka. Mm-hmm. Og þar komum við aldrei inn á hérna, að vera með höfuðið í lagi. Ég er ekkit að fara að gefast upp, sko. Og ég er reyna ekkit menntaður neitt í neinu í sambandi við hreyfingar á þessum tíma. Okay. Og það sem ég ákveð að gera, veist, engi getur hjálpa mér, þá bara verið að gera þetta sjálfur.
og bara fyrsta sem ég geri, ég bara sest niður og ég bara opna internetið og ég byrja bara að googla á YouTube og finn hinn og þennan svona hreyfigreininga snillinga og byrja bara svona að afla mig þekkinga og ég prófa örugglega svona 2000 æfingar á sjálfu mér og bara svona finn bara er ég betri, er ég verri, er ég eins og það sem gerði mig betri, ég bara tek það og geymi það í bankanum og svo hérna byrjar maður að skilja hugmyndafræðina hægt og rólega hvernig líkaminn virkar, hvernig taugakerfið virkar. En þetta er það sem þú gerir út og það er hver sko einstaklingur sem lendir í svona, hver er hefðbundna leiðin, hann fyrir sjúkraþjálfara Það er væntanlega náttúrulega eða þarf að gera við beinin og fyrir hann á spítala einmitt, og einhvern veginn svo leis. Þannig að þú ert búin að vera að prófa þetta allt. Já, búin að prófa allar hérna aðferðis milli himins og jarðar sem að ég búið voru og ekkit að vera að virka fyrir mig. Mm-hmm. Og það sem að mjög margar aðferðir byggjast upp á að þær eru svo kallar passívar. Sem því að ég ætla núna að gera eitthvað við þig svo þú lægist. Einmitt. Það hins vegar getur ekki breytt í hvernig líkaminn þinn býr til stöðuleika eða hreyfir sig yfir höfuð. Mm-hmm. Þú verður alltaf að gera það því að þetta er þitt taugakerfi sem sér hreyfinguna. Einmitt. Þannig kemur það alltaf inn. Passív meðferð versus aktív, ef við getum kallað það þannig. Er þó passív meðferð eitthvað sem er kannski svolítið að lína einkenni í ákveðin tíma? Nudd til dæmis. Mm-hmm. Nudd er snillt. Mm-hmm. Ekki misskilja mig. Nei. En við erum ekki að fara að breyta því hvernig við hreyfum okkur. Nei. Og ef að það er vandamálið, þá er nudd ekki málið. Nei, en nudd getur verið mjög gott með Já, já, og fá slökun og endurheimt og allt þetta og blóðflæði og bara frábært. En sem aðal aðferðafræði til að laga hvernig þú hreyfir þig, þá bara er það út í hött af því að þú breytir ekki styrk eða hreyfi getur með nuddi. Þannig að þetta er svona dálítið það sem maður byrjar að uppgöta og hérna, og einmitt þess að skemmtilega bara þess að bardalista uppbeldið er það sem ég geri sér núna við strákana mína því að ég vil að þeir hafi þetta sem ég kalla bara forskot í lífinu þegar þeir verða eldri að bara hafa hérna þetta fight mode eins og við komum kannski inn á hérna Hvað kallar þú bardagalista uppbyldi? Var það Sigursteinn sem var að móta þig Já. Og Sigursteinn Snorrason? Já. Að því taekwondo myndir ekki segja núna eftir á að þú er kannski þakkláttur fyrir að hafa farið þá íþrótt en ekki einhver aðrar íþrótt því taekwondo býr náttúrulega til liðleik og styrk og er að vissu leiti svona við skulum orða þannig að þú eldist betur með góðan liðleika og styrk. Eftir að hafa verið að æfa taekwondo sem Já. Ung manneskja heldur en til dæmis að þú hefur búin verið boltaíþrótt og ekki búin að stunda neitt liðleika með. Algjörlega. Það er bara sannað. Já. Meiðslatíðin í bardagaíþróttum er fárlega lág. Hún er þannig blað sko. Hún er þannig blað. Hún er það sko. Og bara af hverju er það af því að allt þetta þessi auka vinna og þessi það er verið að gera alls svona skrýtnar æfingar þessar æfingar búin að vera til í þúsundir ára skilja mm-hmm. sem er bara verið að styrkja ökklana og djöflast eitthvað mm-hmm. og þá bara hættir þú að meiðast í ökklunum mm-hmm. og þú þolir rauninni meira álag mm-hmm. sem er það sem við erum alltaf að setja upp og getum við koma aftur að manneskinu sem að í rauninni getur ekki staðið án að fá verk í bakið álagið að standa er of mikið fyrir kerfið mm-hmm. bara leyfum því aðeins að sökkva inn bara að standa uppréttir of mikið álag fyrir kerfið þitt. Mm-hmm. Þetta hljóma náttúrulega fáránlega. Fáránlegt. En er ekki til einmitt eitthvað svona að því svona ég get alveg staðið en er ekki Já. Gerið þið það ekki stundum einmitt með fólk að láta það standa bara í sömu stöðu kjurt. Jó, í ákveðin standa og þá byrja verkirnir að koma Já. Og þú mátt semst ekki vera að hreyfa þyngdina eða í hægri vinstri. Þú mátt ekki vera breytum stöðu, loka mjöðumunum, halla er uffinett og bara geta staðið jafnfætis í báða fætur í 20 mínútur. Og hvað gerist hjá meðal manneskju þegar hún stendur upprétt í sömu stöðu. Að kemur þreita eða við gleymum okkur og byrjum að hreyfa á milli einfaldlega til að létta þessari þreytu og mm-hmm. fá þyngdina á nýja staði af því að við erum að þreytast mm-hmm. á ákveðnum stöðum og við eigum í raun ekki að þreytast ef við stöndum upprétt af því við eigum að geta raða liðunum ofan á hvern annan. Og leið við röðum liðunum ofan á hvern annan þá svona þarf minni vöðvavinnu til að halda okkur upprétt. Sem svona ef maður verkfræðingur þá skilur maður þetta mjög vel mm-hmm. byggir ekki háhýsi eitthvað nein S-laga. Af því að það er rosalega léleg leið til þess að þola þyngd. Akkurat. Og þetta er svona bara dálítið það sem við notum til að greina og sjá hvað er að fólki, hvar eru stuttar línur, af hverju styttist þessi vöðvi hérna, hann er að mynda stöðuleika, mm-hmm. af því einhver annar vöðvi er ekki að vinna vinnuna. Einmitt. Þá þýðir ekki að vera að nutta þennan vöðva sem stífur af því að hinn vöðin er ennþá vanvirkur. Akkurat. Sem er þá þessi aktífa leið í að verða betri að hérna ná stöðuleika. Mm-hmm. Við flökkum aðeins úr einu í annað en við förum aftur í bardaga uppeldið. Best hannig. Bardaga uppeldið. Mm-hmm. Hvað hérna, hvað þú segir að þú sért að ala upp þína svona? Já. Hvað var gott við þetta uppeldi? Eins og ég segi, þetta
skrúar höfuð á rétt bara á þig. Þú gefst ekki upp aldrei. Bara þú veist þegar þú ert búinn að taka svartbelti og sigursteini þá þarf mikið til að stöðva þig í einhveru þar sem að hérna þú gefst bara upp og hættir við. Okay. Þegar þú ert búinn að taka svartbelti og sigursteini þá það þannig og þá nú er að segja okkur sögur. Hvað þýðir það að taka svartbelti og sigursteini? Komdu nú með einhverra sögur að því. Þannig við morða þannig að það ákveðinn standard frá hérna Kóru sem segir þú átt að geta x marga hluti. Okay. Síðan er bara annað blað frá sigursteini sem er jafn langt. Sem sagt hvað þú átt að geta gert þú okay. bara minimal krafa var bara 100 arbeir. Bara getur gert 100 arbeir þá bara sleppt því að mæta í þetta próf skilur. Okay. Svo er bara á því að þú átt að brjóta múrsteina, þú átt að brjóta steina. Hérna spýtur, þú þarft að geta gert hringspörk og liðleika, það er alls konar hlutir sem að hérna hann bætir við sem er bara svona heildarpakki. Hvernig brýtum við múrsteina? Þú lem fast. Og þú verður að trúa að getur brotið músteinin, aftur er þetta bara svona andleg hugaræfing af því að ef þú klikkar, þá gætir þú brotið þar hendina. Hvernig brotið, með hvaða hluta? Með hérna... Beininu hérna, með litla fingurinn, eða olbón, það er svona algengast. Ok. Og finna þetta er að ef þú fyrir gegn, þá finnur ekki fyrir því. Það er ekki einu sinni vont, sko. Það er ekki einu sinni óþægilegt. Ok. Það þú brýtir ekki, þá fyrir höggið tilbaka, og það er vesinn, og það er alltaf þessi, hérna, ætlar að fara alla leiðin í brotið eða ætlar að vera smeykur á leiðinni. Mm-hmm. Og leiðu þú kemur efi, þá ertu í vondumálum. Einmitt. Þannig að þetta er rosalega æfing bara jafn mikið fyrir hugann og líkamann í raun að geta brotið hluti. Mm-hmm. Síðan er þetta náttúrulega bara að hann senda okkur berfætta út á Fjölnisvöllin að gera svona púmsi sem eru svo kata í karate. Mm-hmm. Og þú máttir ekki gleyma því að gera. Hópurinn er að gera þetta. Ef að þú gleymir þá byrjar allur hópurinn upp á nýtt. Okay. Og þú ert að reyna að hugsa hvað hreyfing kemur næst. En þú ert komið með verki bara upp í hnén og þú veist, allt í rugli. Mm-hmm. Hann notar svona æfingar til að herða þig. Mm-hmm. Þetta er öðris í dag. Mm-hmm. En þetta var gegja. Já, já. Af því þannig erum við komin í líki umræðu sem er kannski bara skemmtileg, sem er nákvæmlega. Þessi svona hérna ég veit ekki hvort það sé og harkalegt að kalla það svona bómullavæðingu, en þú veist, við erum kannski svolítið þú veist að því kallum bara það. Já, að því verið kannski, þú veist þetta, að því fyrir mér allan að ég getur vel verið að ég sé að tala með rassunum, en fyrir mér þetta í nokkrum levelum, þar að segja gamla kynslóðun á Íslandi, já. Þar svona, þar sem við verið að gera frábærlega vel með börn núna, þetta eru fyrstu kynslóðunar sem fá svona heilbrigt tilfinningalegt uppeldi. Nákvæmlega. Og það er alveg hægt að vera tilfinningalega opin, já. En það þýðir ekki alltaf að vera auðvelt. Nei. Og mér finnst frábært uppeldi er einhvern veginn að einstaklingurinn má gráta, einstaklingurinn má sýna alla tilfinningar hann var opin. Mm-hmm. En það þýðir ekki að eigi ekki að vera ægi. Nákvæmlega. Vegna þess að hérna ef maður ætla, það sem er að gerast kannski hjá okkur mörgum og ég hef upplifað þannig tímabilum er þegar lífið mitt verður of auðvelt, þá fyrst verður það verulega erfitt. Já. Því þá fer að kikkin tilgangsleysi, þunglindi, kvíði og allt þetta kjafta. Nú erum við komin þangað. Já. Og það er einmitt það sem við erum að skoða mikið núna með þessu streitunámskeið er að við erum að sjá depur og kvíða einkenni og við viljum ekki vita bara, við viljum vita af hverju það gerist til þess að geta breytt einhverju. Þá fyrir við skrefið tilbaka af hverju gerist það, ok, við setjum þetta árið inn og breytist einhvað. Mm-hmm. Þannig að mikið talað depurð og kvíða og hérna líf og allan pakka og við erum bara með svona ákveðið svona getum kallað protokoll eða bara aðferðafræði þar sem við notum til þess að greina þetta. Nú erum við bara ekki sálfræðingar að geðleiknar eða neitt svoleiðis en í raunni það er búið að gera fullt af rannsóknum sem sýna að hlutir hafa áhrif á aðra hluti sem bæta síðan andlega og líkamlega heilsuðina. Mm-hmm. Þannig að ættum við ekki að prófa að byrja þar og sjá hvað gerist fyrir þann einstakling, hvort hann verið betri. Verri eða eins, skilur við, og þá getum við alltaf byrjað að fikra okkur það en áfram hvað við gerum næst, hvað við gerum næst til þess að leysa einhvað vandamál. Mm-hmm. Þannig að aftur bara eins og nuttið er passív aðferð við að reyna að laga stoðkerfisvandamál. Mm-hmm. Við breytum engu, það er ennþá sami líkaminn, en við erum að reyna að fá verkin úr. Mm-hmm. Aftur, nuttið frábært, ekki miskilja mig. Nei. Það hefur sinn tíma og sinn stað. Það eru lifin dálítið svipuð. Við breytum ekki ástandi einstaklingsins, við möskum yfir til dæmis sem kvíðalif, tekur burt kvíðan. Mm-hmm. Hvað þarf? Mm-hmm. Hvað ef ég er með kvíða af því ég er að drekka 8 kaffibolla á dag? Mm-hmm. Það er einn vinkillinn í því að ég sé með kvíða. Mm-hmm.
Ég get tekið kvíðalyf og ég finn ekki fyrir kvíðanum og ég get farið upp í 10 kaffibolla á dag. Ég færist eins og vera ekki nær heilbrigði. Akkurat. Skilurðu hvert ég er að fara? Er ekki einmitt er það ekki það sem svona ef maður fer inn í þessa umræðu? Lyfin fyrir einstakling sem mjög illa staddur geta hjálpað honum að byrja að gera réttu hlutina. Nákvæmlega, algjörlega. Skilurðu, og þar svona verða lyfin að vera framkvæmt samhliða öðrum hlutum. Algjörlega. Og það einmitt að fólk er alltaf svona bara með og móti. Akkurat. Það þarf ekki að vera með og móti. Akkurat. Bara lyf hafa ákveðið hlutverk. Akkurat. Hvorki meira né minna en þetta hlutverk. Akkurat. Er það það sem ég vil í dag? Vil ég að þau spili minna hlutverk eða meira hlutverk? Mm-hmm. Og svo bara spilum við þetta aldrei þaðan, skilur. Einmitt. Núna breyti ég síðan ástandi einstaklingsins með því að setja á hann ákveðnar æfingar og ákveðið æfingakerfi. Og nú erum við komin nýjan einstakling í hendurnar. Það þýðir að hann getur byrjað að breyta lyfinum sínum. Mm-hmm. Og núna endurteki aftur. Ég er ekki geðlæknir og ég er ekki fikt í lyfjunum hjá fólki. Nei. En þetta er hugmyndafræðin bak við það sem við erum að nota. Bara eins og íbófen. Þú ert að geta íbófen að þið er illt. Af hverju er illt? Af því að það er eitthvað ekki rétt í líkamanum þínum. Mm-hmm. Þú ert ekki æfa rétt eða hefur ekki líkamanlega getu til að standa uppréttur. Mm-hmm. Við lögum það. Nú eru verkirnir farnir. Það mm-hmm. þýðir að ég get hætt að borða íbófen. Mm-hmm. En hugsanlega þarf ég kannski að fá smá íbófen til að geta byrjað að vinna vinnuna að losa mjaðmirnar og þetta allt saman skilur. En hvað af því við erum komnir í að tala um bara kvíða þunglyndi streitu og allt þetta. Mm-hmm. Hvað hérna hvað væri svona fyrir einstakling sem kannski kominn allt og langt í streitu eða eitthvað. Hvað mm-hmm. hvað myndu þið gera eða svona miðað við það sem þú hefur kynntir? Já. Hvað þú veist af því við erum allt í einu farnir frá því að tala eitthvað líkamlegt yfir í eitthvað andlegt og fólk gerir oft ekki þessa tengingu. Já, þetta er sami hlutur. Þetta er mjög mikið sami hlutur. Þetta er bara sami hlutur. Því meira sem ég vinn með þessu, bara sami hluturinn. Okay. Ef að líkaminn er ekki í lagi, þá er andlega hliðin getur ekki verið í lagi ef líkaminn er ekki í lagi. Nei. Það er bara þannig. Nei. Hversu mikið erum við að hreyfa okkur? Hversu mikið erum við að sinna líkamanum okkar? Hversu mikið erum við að borða góða næringu og slæma næringu? Hversu mikið erum við að setja inn af gerfi orku eins og koffíni? Það sem við eigum ekki að þurfa. Mm-hmm. Og það er bara úlingar í dag eru bara að drekka 3-4 orkudrykki á dag. Mm-hmm. Þetta er bara bilun. Mm-hmm. Koffín býr til kvíða. Þannig að bara fyrsta sem ég myndi gera með kvíða einstakling er bara eitthvað, hey, hætta bara að drekka koffín og farðu út að labba. Mm-hmm. Og það eru ástæðis fyrir því að við segjum farðu út að ganga. Mm-hmm. Það sem gerist er runni að því við getum núna farið inn í tæknilega hluti en ef við viljum fara dálítið djúft og nördast dálítið þá getum við alveg gert það. Mm-hmm. Og við erum að sérst að búa gera rannsóknir á því að hérna það er svo kallað laktit í kerfinu. Mjólkursýra mínus ein vetniseind. Okay. Sem er sérst laktit acid versus laktit þegar okay. þessi vetniseind er ekki með. Okay. Og það sem að gerist er því við erum alltaf að búa til þetta laktit og þetta laktit er ekki auka efni og rusl eins og margir halda. Búa að gera rannsókn á því að þeir sem eru með of mikið laktit í kerfinu eru meira sérst kvíðamein. Mm-hmm. Þannig að líkaminn er uppfullur af þessu laktit mm-hmm. sem því að líkaminn getur ekki nýtt hann nógu vel sem orku því að laktit er orkuefni mm-hmm. fyrir vöðva, fyrir heila og fyrir hjartavefin til dæmis og það er sérst búið að sanna þetta mm-hmm. og ef að það teki inn einstaklingur og það sprauta því en einum skammt af laktit þá hann með kvíða fyrir og fyrir hann kvíða kast okay. sem er bara svona augljós tenging á því að laktit hefur áhrif á kvíða. Mm-hmm. Myndu svona út frá þessu drögu þá álitun að laktit hefur áhrif á kvíða. Mm-hmm. Þannig að hvað getum við gert til þess að minnka laktit í kerfinu? Og vill svo skemmtilega til að hægu vöðvaþræðirnir okkar nota laktit sem orku. Mm-hmm. Þannig að þegar þú fyrir út að ganga og er með kvíðan og fyrir út að ganga þetta er geggjað og allt innu byrja vöðvaþræðirnir mínir að éta upp þetta laktit í kerfinu sem er að mynda kvíðan minn. Mm-hmm. sem þýði það að það er minna laktit í kerfinu þú kemur inn úr búin að ganga hringiðin og það er engin kvíði. Mm-hmm. Er þetta kannski grunninn þessi pæling með að svona sem er, ef við hugsaum að það er svo bara ayurveda fræðunum sem eru sko mm-hmm. eldgömul, að það er með talað að þeir sem eru hérna vata sem er svona ástúrt upp í skýjunum og það er svona kvíða orku einstaklingur, Emmit. Að hann er í rólegri hreyfingu. Til þess að losa það út já. Þá er ég einfalda mjög mikið algjörlega. Að þá er ég að segja og þetta sé þó kannski líka þetta með af hverju við eigum að miksa mjög intensífri hreyfingu annars vegar og síðan rólegri langri hreyfingu hins vegar Bang. Það er þessi pæling nákvæmlega Akkurat. Þannig að það sem að býr til þegar við búum síðan til intensífi æfingarnar og trillingin, þá er þetta að búa til laktit mm-hmm. þar notum við yfirleitt vöðvana sem mynda styrk sem eru vöðvaþræðir 2 A og B og hérna vill svo skemmtilega til að það er flutningsleið úr þessum
sterku vöðaþráðum sem mynda þá sprengikraft og styrk. Þeir búa til laktit og það flutningsleið úr þeim inn í heilan aðeins. Okay. Sem vill svo skemmtilega til að keyri laktit upp í heilan og þá finna margir fyrir gleði sem eru í depurð. Mm-hmm. Þannig að þá séu við annarri depurða megin. Hann á að vera að keyra á trillingin. Mm-hmm. Skilur við? En hann búinn að vera í jóka í 10 ár og ekki búinn að gera neitt trilling sem býr ekki til neitt laktit og það breytist ekki neitt. Mm-hmm. Aftur, jóka hefur sitt og allt það. Jú. Ég tek dæmi. Jæja. Þannig að síðan erum við með í raunni einhverjar aðrar kraftlyftingar, crossfit, spretti einhvers svoleiðis og sá einstaklingur getur verið að búa til kvíðan sinn einfaldlega í gegnum æfingakerfi sitt Æmitt. Og þá erum við ekki að ná að vinna úr laktitinu sem safnast einfaldlega upp og þetta bara staðreynd og þá færi kvíðan Við hefum verið með fólk í salnum að því við tökum stundum engatímana þar sem fólk er bara með kvíða og depurrenginu við erum alltaf að vinna með það depurrenginis einstaklingar hafa verið að koma við látum þá gera svona vissar æfingar með sandpokan Hún aðeins fengið að kíka það og hérna fólk hefur fara að gráta þegar við virkjum að rassviðan Þannig ekki reyna að segja mér að þetta sé ekki tengt Þannig að það er fullt af hlutum sem byrja að gerast Alkvöru fyrir fólk að gráta af því að það Sko, þetta er svona dálítið flóki atrið og við erum að búa til þetta fyrir nú sense of self bara, þú veist, hvernig upplifi sjálfa mig er ég hérna í fight mótinu sem sagt er ég í bardaga ham eða er ég í flótta viðbræði þegar ég tek æfinguna og mjög oft byrja fólk að gráta þegar komast í gegnum það að til dæmis minka minnimáttakennd og alls svona svoleiðis dót sem kemur upp og tilfinningar og fleira þegar við verum að láta fólk æfa koma þessar tilfinningar þá í gegn hjá fólki þegar það að fara yfir einhverja þröskulda af því það fara að reyna svo mikið á sig já ok af því það gerir það aldrei nei Og þar daldið svona, við segjum, 100 grafin, skilur við. Mm-hmm. Bómilla samfélagið lætur okkur aldrei íta þessum sleða. Nei. Eða maxa þyngdir, eða taka spretti. Eða við erum alltaf í einhverju kósi miðjumóði og æfum hvort kerfið okkar. Mm-hmm. Núna líður okkur ekki vel að því að líkaminn ekki raunin undirbúin fyrir það að nýta laktit sem orkuefni eða flytja laktit inn í heilan sem orkuefni fyrir heilan í rauninni. Mm-hmm. En hvað liggur línan af því að síðan á hinbóin væri að segja beintu fyrir einstakling sem kannski ekki vanur að reyna á sig. Já. Þá getur það bara verið líkamlega ekki gott að hann allt í einu fara og þá verður þetta væntanlega vera tiltekin tegund af æfingu. Nákvæmlega. Og við veljum æfingu fyrir stoðkerfi einstaklingsins. Mm-hmm. Við vinnum með að laga stoðkerfis vandamál með að styrkja ákveðna vöðva. Mhm. En það er bara svo magnað að við getum til dæmis látið fólk bera sandpoka. Við erum mikið í því núna, elskum það. Mm. Af því ef þú ert með rétta þyngda sandbóka getur ekki svindlað. Þú verður að nota rassvöðan og kviðveggina þér til þess að búa til stöðuleika fyrir sandbókan. Mm. Sem þýðir það að það keyrir upp styrki rétta hreyfipatternið þitt. Okay. Og allt í hennu fæ ég sjálfstraust, allt í hennu verið sterkari, ég fæ minna minni verki í stoðkerfi þó ég hafi verið að taka meira á því einfaldlega því æfingin hentaði mér betur og það hljómar og svo skrýta ég láti fólk með stoðkerfis vandamál ekki til gríðaleg vandamál en svona þegar komið smá þreita en þá í mjóbakinu svona, þá erum við alveg óhrætt við að láta fólk fara í sandbókan ef þú veist hvað það að gera þá það yfirlega triggerað þannig að þú leggur frá sandbókan og bara býtu verkurinn farin og við erum liður í ýmsum teygjum og fleira eftir að hafa virkið þessa hreyfi línur eins og við tölum og allt innan liðuri og mér betri í bakinu og mér sterkari og virkari rassvöða og allt innan kemur bara sjálfstraust inn og við erum bara með magnaðar reynslusögur og fólki sem er bara, kemur til dæmis bara úr þunglindi og í tómu rugli, við erum með all nokkra sem hafa geta hætt á lyfjónum sínum, einfallega bara í gegnum þetta program, sem vanta í rauninu bara dálítið laktið í kerfið, í heilan og þau upplifðu þunglindi og það sem gerist oft er bara að við erum búin að vera í ofmikilli streitu Mm-hmm. heitir selfish brain theory sem bara svona að heilin sé sjálfselskur og orku. Býttu segir þetta Selfish brain theory okay. sem gengur út af það að heilin sé hérna frekur og orku og sjálfselskur á orkuna þannig að ef að líkaminn að eyða of mikill orku þá slekkur hann á þér mm-hmm. til þess að heilin fái þá restina af orkunni sem þá allan í kerfinu af þessu laktiti okay. Og það sem að gerist þá að við förum úr þessu flight mode yfir í freeze sem þá kallað burnout eða kulnun í dag mm-hmm. Þannig að þá horfum við á þetta, ok, þú ert núna í kulnun eða frís og okkur er yfirleitt sagt að gera ekki neitt, fara heim, slappa af, legðu þig, reynda að sofa rosalega mikið, mm-hmm. sem gefur ekki meira laktið til heilan. Nei. Og þar leiðandi er ég svo lengi að ná mér, ef ég næ mér. Mm-hmm. Og við hefum fengið einstaklingar sem að á fyrst og annari æfingunni taka massívar æfingar með okkur, líður rosalega vel og allt eins og bara, er það einar,
ég sé liti hvað að gerast hérna. Af því mjög margir fá sem sagt þá upplifun að þeir eru komnir í djúpt þunglyndi eða hætta sig liti. Einmitt algjörlega. Þó að það bara dalti magnað. Akkurat. Bara ég hálfnaður á æfingunni, ég legg niður sandbókana bara heyrðu hvað að gerast. Ég sé bara liti. Nú bara dælast laktet inn í heilana. En hafa þá verið að gera tilraun að þú sagðir að það sprauta laktet í einstakling með kvíða þá fer hann kvíða kast. Já. Hefur þá verið sprauta gert í rottur og eitthvað fyrst náttla. Okay, en ef það sprauta laktet í einstakling með þunglyndi, myndi honum þá fara að líða betur eða? Flutningsleiðin þarf að vera inn í heilann. Ég skilji. Fari gegnum blood brain barrierin og það í raun bara sterku vöðvaþræðirnir sem það. Gera það. Sem okay. Við þurfum þá að vera að taka á því. Okay. Það fyrir einstakling sem myndi vilja náttla örugglega margir sem eru að hlusta sem hafa áhuga á að kíkja til ykkar og eitthvað einstaklingur sem væri að hugsa okay, mér langar að prófa þúst prófa hvort að þetta gæti verið ef ég búin að vera down eða þungur eða eitthvað. Væri það þá bara til dæmis eins og að taka hérna spretti eins og maður eigi lífið að leysa í 30 sekúndur 10 skipti Já. Eða þúst hérna bara eitthvað sem keyrir þig alveg. Já. Þannig að þú ert kominn bara þú ert að hitna, þú ert að svitna og þú fært bruna tilfinningu í vöðum sem þá lagt þitt inn að hitna, svitna og bruna tilfinningu í vöðum. Já. Sem þá fight eins og kallað. Þannig að við erum með tökur okkar, við getum farað aðeins yfir það til þess að fólk skilji það aðeins betur. Einmitt. En þegar þú talar hennan hérna laktet, þetta því við þekkjum þetta úr íþróttunum þegar við tala mjólkursýru. Já. Að þá oft talað þegar hérna fólk er búið að keppa og rosa háu hérna intensity Já. Að þá daginn eftir tekin einhver mjög létt æfing til að losa sýrur úr líkamanum. Já. Eða cool down á æfingunni. Einmitt. Eða eftir æfingu skiljum. Og bara þú veist, eftir stóra leiki og allt þetta og massívar æfingar ef þú getur ekki sofið þá lagt þetta. Ef þú finnur fyrir kvíða þá mjög líklega lagt þettið sem að láta þig ekki geta sofna. Sem því að þú þarst að gera eitthvað annað á móti til þess að sofa betur. Fyrir suma þurfa þeir ekki þessa stóru æfingar. Lífið þeirra bara þannig að þau búa til of mikið lagt þettið í líkamanum og fá kvíðan inn. Ég veit að þetta pínlítið flókið en leiðum að búin að fara aðeins yfir þetta þá svona meikar þetta fullkomis sens. En spurningin mín væri þá, ertu að búa til sama ástand ef þú býr til þetta laktet með kvíða eins og þú verir að taka erfið æfingu? Nei, af því hann fer ekki inn í helina þér. Nei. Þá fer bara kvíðan. Einmitt. Og það myndi þá, ef að það væri þannig þá var annaðhvort þunglindur eða kvíðin, skilur við, þú getur ekki verið bæði. En þú getur rauninni verið með lágt level í heilanum, álagt eitt, hátt level í líkamanum og verið að flakka á milli. Ég skilur. Og þá þarfst að æfa bæði. Já, akkurat. En það sem flesti gera, þeir æfa hvorugt. Akkurat. Og eru þarna einhverstar á milli, bara eitthvað að móða eitthvað og eru aldrei að taka almennlega á því og eru aldrei að æfa þetta kerfi sem getur upplagt þetta í þessu slow pace eins og við köllum. Hvað kallar maður ef maður er að tala svona æfingar sem eiga þá að vera góðar fyrir slökunarkerfi líkamans og þá að losa þetta út er það þá, þú veist, er miðað við eitthvað sérstakan púls Já. Í ákveði langan tíma? Eða? Mjög góð spurning, af því þetta er aðeins flóknara það. Þannig að hvor er meira afslappaður músi eða ljón? Ljónið er klálega afslappaðara. En ljónið getur búið til miklu meira kraft og er miklu sterkara en músin. Þannig að músin orðin lítil og tökkerfið eru alveg allt í kvíðanum og allir geta getið mig og allt í rugli. Þannig að sumir eru með kvíða einfaldlega því það vantar í þó fight mode. Það vantar í þó styrkin. Og þess vegna þegar við látum þá einmitt íta sleða, bera þyngri og þyngri poka, allt í henni kemur bara massíft sjálfstraust inn. Sem er akkurat öfugt við það sem maður hefði haldið, fattir það. Þú voru að lesa enginn hjá einstaklinginu. Ég get verið í flight mode af því það er of mikið lagt þetta í kerfinu. Flight er þá kvíði, ég er í flótta viðbræði líkamans, allt í rugli. Ég get líka verið í flight mode af því að ég er ekki með nógu stórt fight. Sem er þá einmitt eins og kraftlyftingakallarnir og spretthlauparnir eru með fight, ég er að sigra æfinguna. Til þess að við svona ef einhverjir eru að hlusta og við erum komnir aðeins og langt, þá er það fight, flight og freeze, þá er það einmitt þetta að þú veist að það talaði með þetta með fight or flight að fight móti sé þá einhvern veginn þetta þegar maður er hérna svolítið svona alert og maður hérna, það getur verið hætta eða ég er í átökum með eitthvað svo leis og með þennan flight er bara ég er að flýja Já, hunter og hunted lýsir þetta aldrei vel, veiði maðurinn eða bráðinn og það er enginn að segja mér að það sé sama ástand skilur það er sömu líkamlega einkenni sem er alltaf bara hækkaði púls hækkaði blóðþrýstingur alls konar svoneis farið í gang vill svo skemmtla til að ónæmiskerfið bælist og við erum komin meiri vöðaspennur og bólgumyndun gigtarlík einkenni og fleira getur verið að eiga sér stað en huglægt séð er þetta allt annar staður til að vera á
Mér langar með svona einhvern veginn augljós spurning liggi í loftinu núna þegar við erum að tala saman sem er að þú ferð frá því að brjóta þig bakið Já. Yfir í að reyna að bæta hreyfigetu Já. Yfir í að vera alltaf að pæla í þunglind og kvíða. Já. Er það vegna þess að þegar þú byrjar með Primal og þú byrjar með hreyfinámskeið eitthvað svona þá byrjar að sjá bæði náttla byrjar þú sjálfur að læra Nákvæm. Og síðan byrjar að sjá bara stöðuna og fólki. Já. Og þú byrjar að geta lesið á þremur atriðum getum við oft lesið fólk hvort það kvíða eða ekki og það bara dálítið magnað atrið það ein teygja það rassvirknin og hvað getur haldið lengi frá þér andan þannig að þú ert mjög stífur framan í miðamorum og ferði teygjuna getur ekki spennt á þér rassvöðan og þú getur ekki haldið frá þér andanum í lengur en 20 sekundur þá eru svona 98% af fólki með kvíða það getur ekki verið tilviljun Fætmótið, sem bardaga hamur líkamans, rassvöði, virkur rassvöði. Flóttaviðbræðið virkur framan í mjöðminn, hipflexurinn eins og hann kallar sóasin. Þar býr kvíðin með kvíðahnúti í hvað maganum alltaf talað Það tengist nefnilega. Og nú hljómar eins og maður sé algjörlega klikkaður, en það bara fyndið, ég var líka fyrst bara, nei, þetta getur ekki verið, þetta er eitthvað svona fræði frá einhverjum indverja sem kolruglaður, sko. Nei, mér þekki, þú veist, ég hef lent í því að og það kom bara þvílíkt aftan að mér að ég var í jókatíma og ég var að fara inn í mjög djúpar teygjur og andi inn í það í marga mínútur allt hérna bara byrja að hágráta Nákvæmlega. Ég veist ekkert hvað var að gerast Nákvæmlega. Og þá náttúrulega bara einhvern veginn maður að hugsta auðvitað tilfinningakerfið okkar tengt líkamann að sjálfsögðu hvað erum við að gera við líkamann okkar? Dags dæla, þetta bara ofbeldi ekki hreyfa þig, sittu, borðaðu drasl hérna meira koffein, gjörðu svo vel og svo bara svona, ég skil ekki okkur í mig kvíða Það bara það augljóst að hverju úrst með kvíða. Það af því að hvernig þú lifir þínu lífi. En nú stann tala mikið kvíða. Hvað með þunglindi? Þunglindi líka. Þunglindi semst leveli fyrir ofan sem þá fullkulnun eða frís, eins og að kalla En nú erum við að tala rosalega mikið líkamlega hlutann og þú ert að pæla mikið líkamlega hlutann. Og eins og segir að hann hefur mikil áhrif. Hvað með síðan hlutir sem eru bara þú ert að einstaklingur hefur lent í hróttalegum áföllum Já. Eða skilurðu hvar liggur línan og auðvitað þarf maður líka á einhvern nátt að vinna úr því þannig algjörlega skilurðu með samtalsmeðferðum og við myndum aldrei segja bara eitthvað hættu nú að hitta sálfræðingin og darara nei nei einmitt hins vegar þegar þú verður líkamlega sterkur þú ert með hvað var að segja bara rétt magna af þessu lactate leveli þú ert liðugur út verkjalaus þú sefur betur það augljóst að þú tekur til líður betur það er öðrisi upplifun á öllu saman ef að við getum ekki sett öll áföllin til sama hatt en við skulum segja að ég sé fastur í þessu svo kallu flight mode eða flótta viðbræði líkamans þar sem að ég hunted eða bráðin í raunni tökir við upplifur okkur þannig við erum með kvíðan og líður illa ef að ég get komið þér inn í fightið þar sem að þú ert veiðimaðurinn þá andlega upplifun þín allt önnur heldur en að flætinu sem er þá kvíðin og nú byrjar þú að fá sjálfstraust og því líður betur og það sem við tölum með bardagaíþróttirnar þessi stress tolerance eykst okay. það þarf meira og meira og meira að koma fyrir svo þú farir inn í þetta flæt og kvíða ástand og það eitt af þessu það sem við viljum kalla herð okkur eða hvað sem það og allir byrja bara á sínum stað skilur. Sumir eru bara, hei, þú ert með rassvöða, getur þú spenntan? Nei, ok, finnum aðra stöðu, getur þú spennta núna? Já, geggja, við erum byrjuð. Og þarf ekki allir að vera með sandbúka í þetta sleða eða hlaupa berfættir í fimmvörháls eða hvað sem það skilur við. Þetta þarf bara svona, hvar ertu í dag og hvar besta leiðin fyrir því að keira því áfram? Og þetta sem barðalistin að gera og þess vegna sit ég það sem dæmi og við byrjum dálítið á því að stress toleransin eykst svo rosalega. Bara álæði sem að líkaminn þinn og bara andlega kerfið þitt þolir bara hærra en hjá mörgum öðrum. Saman bara að fara í kaldabottin. Það mjög gott dæmi. Bara, ég fer hún í kalt vatn. Ég fríka út. Ég kenni það síðan öndunaræfingar og alls konar. Þú fer hún í kaldabottin aftur. Þú fríkar ekki út. Emitt. Þú getur sest hún í kaldabottin og slakað á. Hvar liggur línan þarna einmitt með... eða með einstakling sem kannski með kvíðatilhneigingu og svona svolítið þeim megin og hann fer mitt að fara í kalt vatn og fer að gæta hann ekki farið að íta kvíðakerfinu sínu of mikið Jú, og þess vegna kemur inn að þú voru að lesa einstaklingin Einmitt. Hvar er hann? Hvar er hans mörk? Að þau eru ekkit á sama stað og það þýr ekkit bara eitthvað keyra allir í sama prógrammi skilur. Sumir þola 10 gráður, aðrir þola 0 gráður og einhver hérna á milli í 5 skilur. Og við þurfum að byggja einstaklingin upp þaðan sem að hann í rauninni.
og hann þarf að koma að því í rauninni sjálfur, ég ekki fara hendunum út í eitthvað mm. en það sem að gerðist þarna og pointið að stress toleransin fór upp vatn jafn kalt nú sit ég þarna bara slaka á pítu hvað gerðist mm. og við getum tekið bara svona kaldapottin eða hvað sem við erum að hugsa um og skipti út fyrir lífið sumum finnst erfitt að labbi inn bónusa því það fullt af fólki og það Akkurat. Bara fríkar út og fær kvíða Akkurat. Stress toleransin mjög lár mm. Já, býttu nú við, það eitthvað sem við getum unni með eða skilurðu, hvernig viljum við vinna það áfram? En ef við værum að mynda tala þetta með að breyta einstaklingi úr flight yfir í fight Já. Og hver væri þá tólin til þess? Og þú, eitt sem við erum að tala um þá að byrja að íta líkamskerfinu í æfingar þar sem að þú ert að fara bara yfir einhverja þröskulda Já. Í sjálfum þér. Fyrsta skrefið skilningur. Þannig að ég sýni þér tökjurist töfluna. Þú skilur að flight mode er á vissum stað og þar býr tilfinningin kvíði. Mm-hmm. Ég til dæmis geri vel mjög einfalt test á fólki. Ég seta í teygju, það finnur hvað það stíft. Við gerum öndun í 2 mínútur, þess að bú teyk og öndun. Það sem að við komum fólki í rauninni niður í slökunar ástand á 2 mínútum. 2 mínútur, það eina sem þarf. Mm-hmm. Og við getum ekkit verið eitthvað hérna, feika það neitt. Að því að fólk finnur bara munnvatni byrjar að koma inn. Sem er neðsta leveli, rest and digest. Mm-hmm. Það kikkar inn slökun og melting. Þegar munnvatni þitt fyrir gang, þá ertu komin þanga. Og það ekki þetta að rífast það. Við setjum þið síðan aftur í teyjuna og allt þú bara liður en þú vast. Og ég sýni þið bara, þú fórst úr þessu hérna, þessum stað í taugakerfinu, niður í þennan stað. Þú fannst munnvatni, það passar við þetta hér, þú fannst minni vöðaspennur, það passar. Já, ok, núna erum við búin að sýna fram á að með öndun getum við breytt hlutum. Mm-hmm. Síðan sýni ég þeim að rauninni til að komast út úr fight flightinu flight freeze sem þá flótta viðbragðið og kulnunin að mjög góð leið fyrir það fight og við þurfum að æfa í fight mm-hmm. sem þýði það að ég ekki taka 10 bicep curl og leggja síðan frá mér lóðin og býði í 10 mínútur og taka svo aftur 10 bicep curl mm-hmm. við erum að taka á því og við þurfum að vera í undir stjórn við þurfum að vera að vinna æfinguna æfingin á ekki að vera að éta mig okay. ég á að sigra sandbókan Mm-hmm. ég með hugan ég að vinna þetta mm-hmm. geðvegt, ég sterkur ég ekki að fara að brotna, ég nóg eftir ég geggjaður hérna Hvað leikur munurinn á því hvort að ég að vinna æfinguna æfingin að vinna mig? Þú sér það bara svipnum á fólki mjög snögglega þegar við byrjum að fara í svona eins og við sem að fara að gráta í andlitinu þá eru komin í flight mm-hmm. æfingin að éta þig mm-hmm. þú ert ekki að vinna æfinguna, viljum ekki fara að þanga það mm-hmm. nema til að fara þangað til að komast aftur inn í fætið og bara æfa okkur og halda okkur í bardaga ham líkamans. Hvað með aðra leiðir? Nú ég bara að hugsa upp át og meðan við erum að tala saman til þess að finna fætið. Af því að þegar ég var að æfa kendoið, já. Bara þetta með að nota röddina. Öskar, og já. Hérna svona að sörta sig, svo ég sletti, bara að nota röddina og öskra. Já. Og ég var oft að fá, þegar ég var að kenna þetta, var ég oft að fá til mín bara svona feimna stráka. Mm-hmm. Og í fyrsta tíma þá kom eitthvað mjálm út úr þeim og ég sagði bara hér inn er engin feimin. Einmitt. Hér bara öskrum við. Já. Og ég sá einhvern veginn bara látbræðið er að byrja að breyta svo mikið. Já. Og þú veist það bara fyrsta skipti í langan tíma bara er ég að hleypa einhverju út. Einmitt. Sem er hérna. Nákvæmlega. Þannig að og í nútíma samfélagi erum við erum svo mikið farin að passa einhvern veginn hvað fólk er að hugsa um okkur. Hérna og svo sér maður lítil börn og dýr og svona það sem er bara Þegar ég að hleypa einhver út, þá hleypi ég út 100%. Nákvæmlega. Þú veist, ég labbaði fram hjá leikskóla, bara gera það fyrir dag. Mm. Og ég heyri öskrinn innu, ég bara, þú veist, svona erum við. Þetta Já. Er það sem þarf að fara að koma út hjá okkur. Já, algjörlega. Og þetta er það sem að við, einmitt, bardagalistir aftur, gera svo vel. Mm-hmm. Þú færð útrás og þú færð að djöflast og þú færð líka, þú veist, einbeitinguna og allt þetta dót sem að við þurfum. Þetta er svo skemmtileg blanda. Og þess vegna er ég mjög hrifin af svona öllu bardagalista tengdu og vill nota mm-hmm. það í uppheldinu og strákunum mínum. Bara eins og ég segi, mér finnst persónulega þetta bara, ég ekkert að grínast, þetta bara forskot í lífinu. Einmitt. Að vera með þetta. Einmitt. Þetta bara eins og við opnum Primal, bara herðu, við erum engan pening. Hvað hefur að gera? Mm-hmm. Við bara byggjum þetta sjálfis. Mm-hmm. Já, ok, það tekur bara fárlega langan tíma. Það bara, já, mér er alveg sama. Ég ætla samt að gera það, af því að mér langar núna, ég vil fá æfingastöð. Mm-hmm. Ég get ekki keypt hana, þannig ég þarf að búa hana til. Ok, og þú gerir það? Og þá gerir við það bara. Ok. Stress toleransin, aftur, það bara, ég þarf að vinna 16 tíma á dag, í 10 mánuði, þá gerir ég það. Wait. Af því ég veit hvað ég að fara að fá. Já.
Einhvern tíma hlýtur að hafa endað í fóstrustellingunni. Já, sjálfsögðu. Að sjálfsögðu var buganir og menn voru að sjúga þumal og bara gátum ekki meira og þetta var aldrei eftir að klárast og þú veist, en síðan bara, það er flæt. Það er svo geggjar. Svo bara aftur inn í fæti og svo bara stendur upp og svo bara klárar. Stendur aftur, halda áfram að geggjar. Og þetta, þú veist, þessi, sem sagt, hvað kallar maður mentality? Þú veist, þetta, já, bara hugafar. Já, þú kaupir þetta ekki. Nei. Þetta er bara þjálfun. Sjálfstraust er þjálfun. Þú ert að æfa þetta. Þannig að það er dálítið skemmtilegt. Það maður bara hugsar þetta svona. Já. Ertu með sjálfstraust? Nei, þá þarfst að æfa það. Einmitt. Þú veist, ekki bara sleppa því. Þú ert að æfa það. Veist, allt þetta Dale Carnegie og koma fram, fyrir fram fólk og allt þetta. Hvað gerirðu til að geta staðið fyrir fram fólk og talar? Ætli þú byrjar ekki að standa upp fyrir fram fólk og tala? Það frábær punktur. Já, og síðan bara ég búin að gera 10 sinnum og þá bara hey, þetta ekkert mál. Það frábær. Og geti talað fyrir fram fleira fólk, skilurðu. Þetta er ekki flókið þegar við förum í grunninn. Nei. Ég einmitt ætlaði mér ekki að æfa mig í því en ég þegar ég var 17 átt í menntaskóla. Já. Nú er ég ekki að ýkja, ef einhver í bekknum hefði verið spurður. Mm-hmm. Hver hérna inn er ólíklegastur til þess að enda að verða einhver svaka fjölmiðla einstakling. Það hefði verið bent á mig. Ég var feimnasti gæinn af öllum að inni. Já. 100%. Mm-hmm. En svo bara fékk ég vinn í fjölmiðlum. Hvað ætla ég að gera? Einmitt. Ég skalf þegar ég var að taka fyrsta viðtal mitt. Nákvæmlega. Við einhverja hérna unglingskrakka í Hafnarfirði. Já. Svo bara gerum þetta aftur, aðeins betra, aftur, aðeins betra. Mm-hmm. Og þú færist úr flight yfir í fight. Akkurat. Og nú er, þú veist, fight er ekki öskra fólk, þú veist. Það er bara, þú veist, nú þarf ég að gera eitthvað sem ég finnst óþægilegt að gera samt. Mm-hmm. Og ég gera það eins og ég sé að vinna. Mm-hmm. Ekki eins og ég sé að tapa og allur hristast og skjálfa, skilur. Mm-hmm. Ég er að vinna, ég er bara undir stjórn. Ég er bara maðurinn, skil, mm-hmm. Eða, það er dálítið svona hugmyndafræði. Látbræðið okkar, við tökum náttúrulega líka eftir þessu bara eins og hérna þegar fólki líður illa mm-hmm. eða það er einmitt í depurð eða eitthvað, þá er það strax. Rosalega sjaldgæft að einstaklingur segi ég er svakalega þunglindur. Einmitt. Það gerist ekki. Þú ert komin hingað. Já. Og ómeðvitað ertu byrjaður að tala hér og vera hér allan dag, skilurðu. Ekki taka pláss. Þannig að það er þessi tenging milli heilans og líkamans sem er svo augljós einhvern veginn sko. Það er nefnilega máli og þú veist að oft tala hérna, ég er að fara í atvinnuviðtal, ég er að standa hérna og taka superhero posið, eins og kalla kassin út og inn á klósett í eitthvað, 2 mínútur eitthvað árinni fyrir inn í atvinnuviðtalið til þess að hérna, til þess að mér gangi betur, þú við fáið testosterónum mitt í gang. Mm-hmm. Akkur þarf ég að gera það? Líklega því ég er ekki með kassan út. Einmitt. Einmitt. Og þá svona, já, heyrðu. Ég geti kannski bara eftir þetta þannig að ég sé alltaf með kassan út og mér líður bara vel og ég þarf ekki að fara inn á klósett og taka superhero posið, skilur við. Mm-hmm. Það er að því ég er að laga eitthvað sem er ekki í lagi. Einmitt. Þá svona, Hvernig er með þessa vegferð, þú veist, þegar maður er að pæla í alhliða heilsu, bæði andlegar og líkamlegar og allu þessu, finnst eins og þeir sem að kafa mjög djúpt í þetta, þeir enda mjög mikið á að sjá bara, þetta er fullt af púslum og það er ekki eitthvað eitt púsl sem er það sem maður bara reddar þessu öll. Nákvæmlega. Og það er svo margir hlutir. Þú veist, sumir eru með ömulegan svefn og þurfa að bæta öndunina sína. Þá prófum við það eins og streitunámskeiðunum. Mm-hmm. Það bara, tekur öndun, þú byrjar, á degi 2, þú kemur í tíma 2, þá bara herði ég bara dreyma og bara alls konar, þú veist, og einhver hættir að hrjóta og ég veit ekki hvað og hvað. Og þá eru augljóst að öndunin þeirra var klálega að halda aftur af þeim í svefninum. Mm-hmm. Síðan getur verið fleiri hlutir sem eru að halda þeim frá því að vera í fullkominni heilsu. Eins og við getum kallað, sem er þá eru komin inn í hreyfinguna og það allt saman. Mm-hmm. Og núna eru bara svona samsöða af hlutum sem að koma mér í ástandi sem ég er í dag. Vil ég vera þar? Nei, þá þarf ég að breyta því. Mm-hmm. Og það getur verið öndunin, það getur verið hvernig ég æfi. Og ef við hugsum æfingar, þá er fólk, þú veist, þetta er svo klikkað að því að við erum alltaf að keppa í ykkur. Það er bara, það þarf að hlaupa hraðar, það þarf að hoppa hærra. Og veist, eins og við segjum oft bara, when you specialize, you pay the price. Það er bara þannig. Þú ert meira inn í íþróttunum, þá ertu komin svo mikið á annan hlutan að þú færði ekki hinn hlutan, skilur við. Þetta er bara, hérna, margar íþróttir algjör snillt. Segjum við séum ykkur í keppnisíþrótt. Ok, núna ætlum við að taka þetta slow pace sem ég talaði og við ætlum að geta út lagt þetta í kerfinu. Það er ekki hægt að keppi því. Þessan er það aldrei æft. Einmitt. Og núna er ég komin, já ok, nú er ég ekki að æfa fyrir heilbrigði. Nú er ég æfa til að vera góður í íþróttinni sem er ekki endilega sami hluturinn. En er það ekki líka jafn einhvern veginn, ég veit ekki, kannski er það manni finnst einhvern veginn eins og þetta með að fara að pæla í bara svona heilbrigði. Er eitthvað sem yfirleitt er fólk ekki komið í þær pælingar þegar er 18 ára? Nei. Það er eitthvað sem kemur þegar að maður er byrjaður að rekast á í lífinu. Mm-hmm.
og þess vegna þetta með að vera eins og við Evert komum inn á hérna þetta að vera afreks íþróttamaður. Þú getur verið að gera eitthvað sem er alveg þveröfugt við að æfa þig fyrir langlífi og heilbrigði. Algjörlega. Og þú getur verið bara með bullandi kvíða. Akkurat. En geggjaður í einhverri íþrótt sko. Hvað sem það er, skilur við. Hvernig er staðan á sko nú þú að fá einmitt þverskurð? Hvernig er staðan á mannskap? Ekki vera of neikvæður. Hún er verri en hún var. Hún er verri en hún var, okay. Ég myndi segja að COVID hefur bara gríðaleg áhrif. Já, finnurðu það? Þetta er bara styrlað, sko. Hvað sérðu? Ég sé yngra og yngra fólk, myndi segja. Sem er að leita til þín? Já, bara á vondum stað, sko, í rauninni. Bara, þú veist, og bara aðrir sem að hérna, sem tala um að missa það, skilur við. Mm-hmm. Því að þú veist, segjum sem svo, þú veist, nú er ég ekki hlutlaus, ég leik hérna líkamsræktarstöð skilur og líkamsræktarstöður lokaðar og allt það okay. Og við erum að tala kannski depurðareinkenni. Þekkir þú margar sem fór út að taka spretti? Nei. Nei. Öll sú vinna sem býr til þetta lagt þetta í heilan Akkurat. Fyrir depurðareinkenni er ekki lengur til staðar fyrir þetta fólk. Akkurat. Og sumir eru bara reiða sig á það skilur og þeir sökkva bara um leið og þeir fá ekki þetta lagt þetta inn í heilan. Mm-hmm. Að fara út að ganga er ekki sami hluturinn. Akkurat. Fínt að fór út að ganga, en það er bara ekki sami hluturinn. Og ef það er það sem er að hrjá þennan einstakling, þá erum við í dálítið vondum málum, sko. Það er mjög góða búntur af því að... Á þess að fólk viti það, skilur, að sumi bara, já, ég verð bara að komast og taka á því. Því þá bara verð ég ekki, finn ekki depurareinkennin og bara það fara hlutir að gerast og ég fara meira sjálfstraust og mér líði betur. Mm-hmm. Nú búið að taka þetta af þér. Veist, ég sé enganir í fjöru að vera að lifta ykkur grjóti og taka spretti, sko. Og þannig eru líka, þú veist, við þurfum að fara að hugsa þetta dálítið. Akkurat. Að hérna, og eins og við segjum, fyrsta skrefi til að byggja fólk upp er einmitt ekki að setja hérna, einhver ákveðna æfingar á það. Það er fræðsla. Og ég sýni þér tökjöriskalinn og ég útskýri hvað er að gerast og fyrir hverju einustu æfingu sem ég læti hafa, þá segi ég bara þetta er það sem gerist í kerfinu þínu, þetta er það sem ég vil fá út núna til þess að laga þetta. Mm-hmm. Þú veist af hverju, og þú getur byrjað að fylgjast með því. Á hverju byggirðu þetta þegar þú segir þú ert að sýna fólki þetta? Byggirðu þetta á, þú veist, hvaðan hefur þekkinguna þeirna? Það er rosalega stór og víður hópur, eins og ég sagði, ég byrjaði bara á internetinu með þessar mm-hmm. stoðkerfispælingar. Þegar stoðkerfispælingarnar síðan verða að enga tím þar sem ég hef búin í rauninni við getum innan gæsalappa að tala með ég sem búin að laga sjálfa mig mm-hmm. því núna get ég tekið spíkat og stólum og djögla boltum á meðan eitthvað mm-hmm. sem ég gat ekkert gert áður en ég raun betri en ég var áður en ég braut á mig bakið ég í sömu þyngdum sem ég liftingum og fleira og sem við byrjum að sjá er svona þetta trend að hérna, já, ég alltaf verið mikið inn í heilsu ekki bara stoðkerfisvandamálum og allt þetta og það vindur upp á sig og svo ég að fara að láta fólk gera Buteyko Mm-hmm. sem er þá að halda frá sér andanum og sem innum að löndun og laga öndun að gýrana og svo Buteyko, þetta er gömul rústnesk öndunur aðferði það ekki rétt Jó. Sem gengur út á að þú ert að þjálfa koltvísringsþolið og þjálfa með því að anda lítið að þá ert að þjálfa líkamann í að nýta betur Nei, við erum í raunin að þjálfa upp koltvísringsþol af því öndun stjórnast af koltvísring en ekki súrefni mm-hmm. við öndum 80% af súrefni aftur út Mm-hmm. Við erum ekkert við það að gera. Þannig að við erum í raun ekkert að nýta allt súrefni sem við erum að anda inn. Það sem ákveður hvað við öndum mikið er hvað þú þarft að tæma mikið af koltvísring. Þannig að það sem gerist er að ef ég þoli of lítið af koltvísring, þá byrja ég að anda hraðar. Vill svo skemmtla til eða anda hraðar, það segir taugakerfinu þínu að fara upp í streitu. Sem myndar síðan svepp vandamál, bólgu við bröð mm-hmm. og við byrjum að tengja þetta saman. Mm-hmm. Þannig að við erum með fólk sem er verið kannski, þú veist, þremur lyfjum. Sem eru bara verkjalíf og gigtalíf og alls konar, astmalíf, bara með því að gera nokkra stoðkerfisæfingar og Buteyko og byrja síðan að keyra inn í hina þættina sem við sjáum að vantar upp á, hefur getur losnað við öll þessi líf. Mm-hmm. Einn einstaklingur. Það er því að astminn var afleiðing af lágu koltvísingsþóli. Mm-hmm. Leið og ég eik koltvísingsþólið, öndunin hægist, meira súrefni inn í æðakerfinu losar betur súrefni mm. úr hemoglóbínunu mm. þannig að súrefni kemst betur út úr æðakerfi inn í vöðva líffæri og heila. Það er konum dálítið djúft mm. en það allt sem við gerum er bara hvað ég les rannsókn. Það mun mega sense og ég prófa hana sjálfur mér
ég finn breytinguna og prófa hann svo litlum hópi fólks. Síðan byrjum við að skoða fleiri og stærri hópa og allt í hennu sjáum við bara að það bara sturlu tenging. Mm-hmm. Eins og ég sagði bara, ein teyja, virkja rassinn og breathhold. Ég nána sagt bara, þú ert með kvíða. Hvernig viðbrögð ert að fá frá svona sérfræði stéttunum? Þú veist, læknum, sálfræðingum, sjúkraþjálfurum, upplifur ekki góð viðbrögð? Jú, ótrúlega góð viðbrögð, því að oft er maður haldið að hérna fólk fyrir vörn og allt þetta skilur við. Mm-hmm. En það bara akkurat öfugt. Ég upplifði það alltaf þegar ég gaf út bókina mína, þá upplifði það bara alls ekki. Ég upplifði bara eins og fólk væri mjög opið. Einmitt. Og mér finnst eins og að sé að koma upp ný kynnslóð af sérfræðingum í þessum stéttum sem vilja bara bæta sig og bæta fólk. Einmitt. Og það vill svo skemmtilega til að við erum í viðræðum við einmitt sálfræðing núna. Mm-hmm. Og bara ef einhver er hlusta og er geðlæknir og eitthvað og vill vinna með okkur, þá erum við bara meira en til í að okkur finnst ekki. Við erum ekki bara, ég ætla að vera í horninu mínum og enginn skoði þetta, því ef þetta stendst ekki skoðun, þá bara heyrðu, rannsaka þetta. Og segðu mér svo hvort þetta virki, af því ef þetta virkar ekki, þá vil ég fá nýja aðferð. Við erum alltaf að leita að því besta mögulega sem við getum fundið út til að bæta heilsu mannfólks. Mm-hmm. Þannig að hérna, við erum í viðræðum við sálfræðinga, við erum í viðræðum við sjúkraþjálfara í samstarf. Þannig að við erum að líka tegja okkur í aðra ráttir af því ég get ekki sagt í einu horninu að ég vilji breyta einhverju og svo kemur einhver og vill vera með og þá segir bara nei, ég á þetta mitt. Nákvæmlega. Það ekki sem ég hef fundið þetta upp, sko. Nákvæmlega. Við bara öflum okkur þekkingar og þetta bara virkar. Svo bara hendum við því sem virkar ekki og tökum það sem virkar betur og svo útbúum við bara aðferða fræði sem virkar þannig að við getum keyrt á einstaklinga og náð hámars árangri sem styttum tíma. Það það sem þetta snýst allt Mm-hmm. Og ef það kemur einhvern með betri aðferð, þá bara notum við hann. Mm-hmm. Þessi ég segi oft með öndunna. Ég fann ekki upp Buteyko. Úr alls konar dóti sem ég lærði, fann ég svona upp dálítið svona það sem við köllum svona rauða línu í stoðkerfismálunum. Hvernig við lesum stífar línur, hvað þarf að aktivera á allt þetta. Mm-hmm. Sem tekið úr frá mörgum öðrum, mm-hmm. skilur mig, og verður okkar. Þetta besta leiðin að mínu mati til að mm-hmm. vinna á stoðkerfisvandamálum. Síðan bara kynnist ég Buteyko aðferðafræðinni og ég sé, ég get bara komið fólkinu í slökunarástand á 2 mínútum og þá það bara betri í æfingunum sem það á að gera til að vera betri í stoðkerfinu. Mm-hmm. Það sem það gerir að ég þarf að setja öndunina fyrir ofan kerfið sem ég hannaði. Og það bara nákvæmlega það sem ég geri. Af því að egoið má ekki vera á undan. Mm-hmm. Ég gerði nú þessa hérna rútínu og þá verður geggjaður í líkamanum. Þessi öndun er bara vitleysa. Öndunin bara virkar betur. Öndunin kemur númer 1. Mm-hmm. Mitt stöff bara í annað sæti. Það kemur eitthvað annað sem ennþá betra, þá fer bara mitt stöfið þriðja sett. Ég er búin að fylgja svolítið með ferlinu hjá þér mitt mm-hmm. og fyrst eru þið með hérna, movement improvement og Wim Hof og síðan kemur allt í hún öndunum svona sterkir Já. Og síðan núna eru þið búin að bæta inn þessu lactate pælingum Já. Sem kemur svolítið er það ekki frá Strong Fit. Jú. Þeim sem eru með svona podcast og þær pælingar. Nákvæmlega, mælum við að tjekka. Ef maður algjört nörd, þú ert að vera nörd til að hlusta á hérna, noradrenalín breytingar í heilanum, sem við svo skemmtilega til að sögum þunglindislíf eru að reyna að manipuleita. Við mitt, þannig erum við komin aftur tilbaka bara, hey, lífið að reyna að áhrif á það sem að þetta gerir. Mm-hmm. Kannski ætti ég að prófa virku aðferna það sem ég er að æfa og djöflast í þessu í staðan fyrir að taka lífið. Ekki það þú er ekki að taka lífið, við erum ekki geðleiknar aftur. Mm-hmm. Við viljum samstarf með þeim til þess að geta verið ennþá trúverðuri í því sem við erum að gera. Akkurat. En einmitt, það sem að byrja að sjá er bara hluti af þessu er náttúrulega bara ég alltaf að leita bestu leiðina til að vera heilbrigður. Mm-hmm. Að vera með kvíða eða depurðarenginni, segi mér að þú sért ansi langt frá fullkomnu heilbrigði. Mm-hmm. Hvað er það sem ég get gert til að komast þangað aftur? Hvort sem það er líkamlega, andlega, fari í kalpað, allt þetta dót telur og gerir okkur að bara heilstiftar og betri manneskjum. Mm-hmm. Og eins og við komum fram í þessum tætti er náttúrulega bara hver er hitinn hérna inni? Ég þarf aldrei að virkja kerfin sem búa til hita. Gæti verið að það hafi áhrif á andlegu hliðina mína? Einmitt. Skoðum það, ef já, herðu, farð þú bara henda þér meir í kalt baðvinnur? Mm-hmm. Herðu, mér líður bara fárlega vel, frábært, haltu því áfram. Einmitt. Og svo skoðum við bara, of mikil koffeinneysla er bara sturlun í dag. Mm-hmm. Ég myndi segja að þetta væri efni sem býr til eitt mesta samfélagsmein í dag sem við finnum. Er ekki, ef ég myndi kántera þetta aðeins, Já. Kannski að því að mér er kaffi gott og svona, en þú veist, það hafa verið gerðar mjög rísastóra rannsóknir Já. Sem benda til þess að einstaklingar sem drekka ekki kaffi mm-hmm. versus einstaklingar sem drekka allan einn bolla, Já. Að þá er
sko þá væri kaffi þú veist gott þar að segja minni sjálfsvík mm-hmm. en sko og lykilatriðið ef ég klára það sem segja er að í dag erum við komin með ofan í sko ekki bara kaffi mm-hmm. heldur koffíndrykkir ofan í það erum við síðan komin með skjáina sem eru að örva kerfið sem eru að valda síðan svefnleysi sem og ofan í það erum við síðan komin með rosalega margar sem eru greindir með athyglisbrest og þá erum við komin á konserta og örvandi líf og annað slíkt. Svo eru náttúrulega bara margir að taka kókaín og amfetamínum helgar og eitthvað svona og úr verður bara svona sympathetic cocktail. Algjörlega. Sem við bara, þannig að með öðrum orðum, það er bara við erum í of örvunar samfélagi. Algjörlega. Og koffín er ekki nema einn hluta þessari of örvun. Alveg sammála. Ekki? En lykilatriði sem tókst fram í byrjun var einn kaffibolli. En ekki 8 eða 6. eða 4. Það er bara alltof mikið. Mm-hmm. Alltof mikið. Mm-hmm. Og það bara búið að sýna fram á það. Þú veist, ef maður með óraringin eða eitthvað. Og þú drekkur kaffi til 12. Segjum ég tek 4 kaffibolla. Ég drekk það frá 8 til 12. Ég sef verð. Mikið verð. Ef ég tek það út og sef ég betur. Mm-hmm. Viltu sofa betur? Ekki drekka svona mikið að kaffi. Mm-hmm. Og úlingarnir okkar. Hvað eru þau að gera? Það eru bara 3-4 hérna monster, hálslíters, bara sturlum. Af einhverju viðbjóð sem þeir eru að sturta í sig. Mm-hmm. Koffinni keirir upp kvíða. Já, því síðan kemur náttúrulega líka ofan á að þú ert farin að taka þetta sko sykur. Já. Og þetta er allt saman eitthvað sem er að íta taugakerfinu upp, sko. Já. Hvað er hérna, ef við verðum þú komin í eins og bara hérna, innstaklingar sem að, eins og þú segir, bara hann að þverskurinn. Mm-hmm. Þessi kulnunar faraldur og allt þetta. Já. Eitt er kannski fólk sem er raunverulega búið að ofgera sér í vinnu og komið kannski, hérna, yfir fertugt eða yfir fimmtugt og hvað. Annað er einmitt bara svona ert þú ekki jafnvel farin að sjá bara svona kulnunar einkenni hjá tvítugu fólki? Jú, og undir það. Og undir það einmitt. Það er bara fáranlegt, sko. Akkurat. Og það fer ekki framhjá þér, þú sér fólk í alvöru kulnun, sko. Hvernig, hvað sérðu? Við sjáum sérstaklega andlitsdrættina, þess að vöðvarnir í andlitunum byrja lamast, vöðvatónusinn minkar, einmitt holningin verður önnuð, við erum erfitt að búa með kraft, við hugsalega erfitt með að ná augnsambandi við fólk. Mm-hmm. Það er fullt af hlutum sem byrja að gerast sem að sína sem eru líkamlega einkenni af því að vera í þessu frís. Mm-hmm. Og er rauninni bara hanna sem að lifa af viðbrað alveg eins og kvíðin og flightmótið. Fattar við? Við erum að skilja að þetta er ekki slæmt. Við erum bara í krónísku ástandi Akkurat. Sem hentar ekki umhverfinu mínu. En svo er ég bara á meðanum að tala, þá er ég að spáið bara síðan náttúrulega enn einn hópur sem er kominn í það mikla kulnun að hann kemur ekki eins og til þín sko. Nákvæmlega. Og þá reynum við sem við sjáum ekki eins og. Þá reynum við að búa til netnámskeið þannig Akkurat. Að þú getur allan að fengið þetta bara heim í stofu og þarft ekki einu svona að fara út og það allt saman og þá erum við kominn í náttúrulega mjög erfiðan stað. Ég man bara þegar að ég fann einmitt bara svona einhvern veginn hérna bara svona einmitt bara svona empatí í hjartanu þegar við heldum námskeið saman. Já. Og það var ein kona sem kom til mín eftir námskeið og sagði ég þurfti að taka tvær sterkar tíðastillandi töflur bara til að leggja í að komingað. Einmitt. Þó að mitt hugsaði ég bara vá, það er eiginlega bara ógislega mikið afrek hjá hún að hafa komingað. Hvað með alla þá sem ekki. Leggja ekki einu sinni í þetta? Nákvæmlega. Shit, ég sé ekki einu sinni það fólk. Nákvæmlega. Og það er nefnilega hættan með Og þegar að vera að tala núna okkar viðkvæmustu hópa í COVID, þetta er okkar viðkvæmustu hópa líka. Nákvæmlega. Og við ekki gleyma þeim. Nei, það er nefnilega máli. Það eru komin í einmitt líka hérna svona ekki bara að vinna eftir á þegar komin í ástandið þess að segja forvörn er klálega málið mm-hmm. af því þetta er svo erfitt að koma þann inn sko. Og forvörn er náttúrulega bara eins og ég segi ég sitt strákum mín takkvandó annað verkefni sem Primal er að vinna með er bara að koma sinni í skóla þess að margir að tala að gera hluti mm-hmm. við ætlum bara að gera hluti algjörlega Þannig að við getum ekki breytt námsefninu, þannig sé að hvort þú lærir sögu eða hvað sem er skilur. En þeir eru út að tala núna að koma sinni inn í menntakerfi og allt þetta. Já. Kemur ekki ástriðan hjá þér einmitt, bara ég er að tala núna þessa konan en einstakling. Já. Þegar þú horfir á svona einstakling og þú kannski farið hann til þín nokkur skipti og þú mm-hmm. horfir á bara breytinguna. Að honum fer að líða betur. Já. Hversu góð tilfinning er það? Við getum bara útskýrt þess vegna að gera það sem ég geri. Akkurat. Það er bara þannig, það er engin betri tilfinning þá var kona hjá mér bara í tímanum áður en ég kom hingað sem var bara í ruglin hún var að drepast, hún gæti ekki hreft sem hún var alltaf verri, hún var með kvíða hún var bara allt í steik, hún var að reyna allar
passívar aðferðir til þess að laga sig og hún reyna að lyfta þungt og eitthvað vesenni var bara hreyfikerfið hann og var bara í rugli kenntum henni bootekoin, við tókum nokkra teygjur og hún fann bara þvílíkan létti og bakverkurinn horfin eigum ennþá hálftíma eftir að tímanum við höldum bara áfram, skilur hún var bara ekki að kaupa bara hvað að gerast hérna en raunin bara að þú setur áritið inn sem, sem að þú átt að fá til þess að verða betri þá gerist þetta mjög hratt og þetta er það sem gefur mér þú veist, ég var að koma hingað ég tók hana samt fram yfir einmitt. Ég var svona, ég var að detti að vera setnina en mér langaði svo mikið að hjálpa henni aðeins meira einmitt. En ég tók hana aðeins fram yfir að því að það var það sem hún þurfti í dag einmitt. Og það er það sem þetta gefur mér svo mikið að ég svona er til í að vera kannski bara, erðu, hann skilur það alveg ef ég ef ég 500 og seinn skilur, þó ég sé alltaf 500 í gaurinn og ég náði að koma. Já, einmitt, þetta er alveg tímalega. Já, sem er náttúrulega bara takkvæmdó, og mætir ekki seint. Það er bara, hvað gerir og mætir seint? Þú bara gerir fullt að arbeið. Já, það er bara að vera að kenna þér mætt á réttum tíma. Mm. Ef þú ert á slæginu, þú ertu seinn. Ef þú ert 500 fyrir, þá ertu réttum tíma. Já, þetta er þetta frábær punktur. Ég man þetta sem ég kenndi honum. Mm-hmm. Það er eitt af því fyrsta sem ég hef kennt. Já. Þú hérna, bara mætir ekki seint. Nákvæmlega. Og ef þú mætir seint að þá kemur aldrei með afsökun. Nákvæmlega. Það er bara afsaki ég seinn. Já. Ekki afsaki ég seinn út af því það af. Það var svo mikil umferð. Eða bara gleymdi þessu. Mér drullu sama af hverju þú ert seinn. Mm-hmm. Skilu, segðu bara afsakið og svo bara byrja ræðinguna mm-hmm. og gera arbeidina þeirnar mm-hmm. og svo máttu byrja. Mm-hmm. En eins og við komin, þú veist, ég veit ekki, ég veist einhvern veginn eins og þarna sem við komin í bara svona hluta því að vera samfélag einmitt bara við erum með heilbrigðiskerfi fyrir alla við viljum engin búa á götunni Já. Og þetta er svona hópur og þetta er orðið það mikill faraldur og við sem samfélag verðum einhvern veginn svolítið bara svona að gera eitthvað í þessu Já. Og við verðum eins og þú segir, við verðum að byrja miklu fyrir sko. Miklu fyrir og þess að segja, við hérna og einn þjálfarinn okkar allir þjálfarnir okkar eru núna að koma upp að hérna, byrja að taka stoðkerfistíma þau eru búin að vera í þjálfun bara af því ég ætla að búa til fleiri mig ég get þjónustað x marka tíu ég get að þjónustað tíu sem fleiri og einn þjálfarnir okkar, Aðalur Jensen algjör snillingur, er núna að vinna í því að koma sinni í grunnskólakennslu sem það bara geggjað þau fá bara að læra að hreyfa sig þau hugrækt, hugleyslu öndum. Hversu góðu grunnur það? Ég veit og ég bara teka fram að því ég stundum eitthvað baun á menntakerfið, nú erum við að tala um að þú veist bara ég veika, þú veist, mamma mín grunnskólakennari ég veika kennarar eru upp til hópa frábær fólk en hversu sturlað er það að við tökum badn og láta það sitja í stól þetta badn þarf að fucking reyfa sig þetta er sturlun að láta lítil börn sitja í stól svona marga klukkutíma á dag það er bara ekkert í lagi við það það er bara það sem þetta er og þá þarf náttúrulega að koma einhver svona þú veist, heyrðu, já, hérna bókin Spark hefur lýst það Spark Spark, það er sem sagt bók um það að þeir tóku skóla og þeir bjuggu til svo kallega Zero Hour sem er þá fyrir fyrsta tíma þar fóruðu þau og gerðu ákveðið æfingakerfi mm-hmm. sem vill svo skemmtilega til að var einhver hámars, prósent af hámarspúlsinum mm-hmm. sem vill svo skemmtilega að setja lagt þetta inn í heilina þess. Okay. Og fyrstu fögin eftir sem sagt, þennan tíma, þennan íþróttatíma, getum að horfa það þannig, allt innum fór námsárangurinn bara upp á þakinu. Af því að heilin er tilbúin að taka við upplýsingum í ástandinu sem þú er búin að koma krakkanum í. Svo er eitthvað með vesen með hérna, starffræði. Í staðin fyrir að minka íþróttunum að setja auka starffræði tíma, eins og er oft gert, og settir bara annan íþróttatíma fyrir fram að starffræði. Og vitir menn, námsárangurinn fer upp úr þakinu þar líka. Mm-hmm. Það sem bara herðu. Við vorum komin með tvær æfingar á dag. Það sem fari unni eftir ákveðnu kerfi og það allt saman. Og svo eru þeir bara með námsárangurinn til þess að bakka þetta upp. Mm-hmm. Þannig að það bara, það búið að gera rannsókn á þessu. Mm-hmm. Þetta meikar fullkomið sens. Mm-hmm. Eigum við kannski að kíkja eitthvað á þetta? Þú veist, og hverjum líður, þú veist, kennarinn fær betri árangur. Barninu líður betur. Það eru betri einkunnir. Síðan má rífast yfir því hvað er kennt í tímanum sem er kenndur, skilur, endalaust að rífast yfir því. En þannig er allan komin aðferðafræði sem hámarkar árangurinn við það sem þú ert að gera. Ég meina bara, ég var með 13 ára frænda minn inn í viðtali, fyrir jól, og þú veist, ég var að spurja hann út í skólakerfi, og hann sagði bara, bara, þú veist, frímínútin er þetta rólega alltaf stutt. Fáum ekki að vera úti. Má bara beint út í bolta. Akkurat. Þetta er svona lámars einhvern veginn. Já, að því voru að taka tíma frá náminu, sko, þá voru að lágmarka hreyfinguna. En hreyfingin að gefa þeir betri námsárangur, sko. Þetta er crazy, maður.
Þetta er nefnilega alltaf crazy. Og þess vegna viljum við einmitt byrja einhvers staðar. Herðu, nú erum við komin með börn og segjum við gefum okkur hérna eftir 5-10 ár. Þá erum við bara komin með börn sem fengu bara uppeldið á einmitt bara hvað er hugurinn, hvernig virkar taugakerfið þitt, hvernig gerir öndun og hvað áhrif það hefur á taugakerfið. Og allt í einu ertu komin með heilan árgang sem er komin með öll þessi vopn í hendurnar og búið að alast upp við það. Einmitt. Ég var svona grínast með að það væri fyndið að taka hérna bara núllpunkt á þetta. Þú veist, mörg löndur með svona herskildu. Mm-hmm. Við ætlum bara að vera með svona heilsuskildu. Mm-hmm. Þú veist, bara tekin upp í sveit bara, þú veist, 18-20, bara í 2 ár. Þú veist, það bara farið í gegnum þetta, þú fær bara holt að borða. Það ekkert eitthvað sykur viðbjóður og hérna koffeindir ykkur í öll mál og þú fær bara að upplifa hvað er að vera í góðu formi og hreyfa þig og líða vel. Þegar þú skilar einstaklingin tilbaka, hvað heldur hann sé að fara að gera? Hann að fara að halda þessu áfram. Já, væntanlega fara að predikið í hina. Nákvæmlega. Að því honum líður vel. Já, galin hugmynd, skilurðu, en það væri skemmtilegt að geta framkvæmt eitthvað skona svona. Já, það er eitthvað. Ekki 2 ár en bara, þú veist. Já, það er eitthvað. Þetta er svo þetta, því Evert var einhvern daginn að tala um mitt hérna heilsu einræðis Já. Stemninguna, svo einmitt. Kemur þú núna með það, það er eitthvað að gerjast þetta, sko. Já, hringi hann. Við erum reyndar að skoða alls konar. Já, Veist, það er eitthvað skrítið að við getum verið að fara í gegnum bara allt þetta nám, háskólanám og svo þurfum við að vera að klessa þennan vekk að því við lærðum aldrei neitt þetta. Einmitt. Við lærðum ekki neitt líkamann okkur. Það hefði komið sér rosa vel. Nákvæmlega. Og bara hvað ég að gera með eitthvað doktorsgráð og kvíða? Einmitt, það er bara ekki gaman. Það er ekki gaman. Nei. Það er miklu skemmtilega að vera með doktorsgráð og engan kvíða. Það er svo leis. Og þetta er bara svona... Og ef maður byrjar að hugsa þetta og við erum að taka streitunámski og útskýrðir fyrir fólki og það er bara, þetta er bara fárlega einfalt, sko. Mm-hmm. Þetta er ekki flóknara en þetta, sko. Mm-hmm. Til þess að fá þennan grunn inn. Og svo erum við oft, þú veist, við hérna sem erum svona á biohacking línunni, þú veist, nota rauðu gleraugun og allt þetta. Mm-hmm. Það er bara, fólk bara, já, dullar hann klikaði með þessi gleraug og eitthvað. Mm-hmm. Bara rannsóknir á bakvið þetta. Mm-hmm. Bara situr upp gleraugun. Melatónin fyrir gang. Einmitt. Þú fær betri svefn í byrjun svefns. Hvað er svefnin í byrjun? Djúpsvefn. Einmitt. Herru, djúpsvefnin mér fer bara upp. Einmitt. Hefur áhrif á andlegu líðan mína og bara að sjálfsögur ég fara að nota þessi gleru. Mm-hmm. Af því að það meikar fullkomi sens. Mm-hmm. Sama með að teipa munnin. Mm-hmm. Þú veist hvað erum að gera? Við erum bara að taka út streitu öndun og gírana þar sem við öndum í gegnum munnin. Einmitt. Þetta er bara líffræði og ekkert eitthvað klikkað við þetta um leið og skilur af hverju þú gerir hlutina sem þú gerir. Einmitt. Teipa bara fyrir munnaður og bara, vá, hvað ég svað vel. Ja. Ef þú hættir síðan teipa fyrir munnaður og byrja að sofa illa, þá ertu ruglaðið gaurinn að mínu mati. Mm-hmm. Að þetta er svo auðvelt til að fá mikið lífsgæði. Mm-hmm. Þannig þetta er alltaf bara... Langaði þess að spurja út í, ég veit, hérna, með öndunin og draumana. Mm-hmm. Þetta er þetta að koma smá sjátt á því hérna út núna, sko, því ég er búin að vera rauðugleirun og teipinu, já, já. En svo var ég bara búin að vera rosalega lélegu rúmi. Þar talaði ég, hérna, fekk almennlegt rúmi og betra mm-hmm. bak, sko. Já. Og hérna, það er alveg ég finn það, bara núna þegar ég leggst upp í rúm og finn ég bara einhvernig svona vá, geggja að vera í góðu rúmi. Líð vel inn. Já, er, og síðan einmitt, hjálpar til líka ef maður fer í hérna, hitt ótið allt með að þá má það líðum hana vel þegar maður leggst upp í rúm allt því maður er tilbúin til að fara að hvíla sig. Sko. Af því að þú ert í ástandi fyrir svepp. Akkurat. En það er eitt sem gerist oft hjá fólki með þessa búteik og öndun, mm-hmm. er að það byrjar að finna bæði meiri drauma og jafnvel martraðir fyrst, ekki? Hvað er það? Það er skemmtilegt. Þannig að við orðum þetta oft þannig að hérna, hvað ég segja, svona einkenni sem þú finnur líta út fyrir að slæm en eru jákvæð. Okay. Þannig að við getum orðað þetta þannig. Þú ert í of mikil streitu til að fá remsvefn. Remsvefniðin er bara lítill. Það er draumsvefniðin. Mm-hmm. Það er leiðandi vaknar á morgun, finnur, man ekki neitt hvað með dreymdi, hugsanlega dreymdi ekki neitt, hugsanlega manst ekki hvað það var. Mm-hmm. Allavega, þeir sem er í streitu ástandi geta verið með lækkaðan remsvefn og sem sagt, dreymir ekki neitt. Það sem byrjar síðan að gerast er að við gerum búteik og öndun og koma okkur í slökun. Það sem byrjar að gerast er að svefngæðin byrja að aukast. Nú ekki vita 100% af hverju þetta allt saman gerist, en svona kenningin okkar er daldið þannig að remsvefniðin fer upp. Mm-hmm. En þú ert þennan þá í streitu ástandi sem gefur af sér það að þú sérst að fara að dreyma martröð, augljóslega. Mm-hmm. Og þá er þið byrjað að dreyma það bara ekki draumurinn sem þú vildir en þér er samt byrjað þú farum að dreyma, já, það er jákvæmt það er gott skref já. Fram á við og við bara svona, hey, vel gert draumur komin inn frábært ég veit ekki, ég upplifu það alltaf sem
þegar að ég þegar mig dreymir mikið og ég man draumana mína þá upplifi ég það alltaf sem jákvæðan hlut. Já. Af því þegar maður er í mikilli streitu þá nær maður bara ekki þessu ástandi. Nákvæmlega. Og það bara svo mikið talað hérna eins og þú veist. Það sem fer mest í taugarnar á mér með hérna mikið af þessu bara já. Ég hlustaði á bókina Why We Sleep. Frábær bók. Allt sem kemur fram í henni er geggjað. Og það bara ef þú sefur ekki þá færðu Alzheimer og krabbamein og ég veit ekki hvað og hvað er þarna. Og nú ertu komið og þú ert mjög meðvitaður það hvað svefn er mikilvægur sem að lesa bókina. En ég fekk ekki ráðan hvernig ég átti að bæta hann. Sem er hræðilegt. Að því nú líður mér bara verri við því að ég sé ekki að sofa vel. Þannig að þetta snýst miklu meir bara svona ég reyna að fræða fólkins mikið og ég get og síðan hvað getur þú gert til þess að upplifa betri líðan. Já, heyrðu, nú ertu byrjað að sofa vel af því að gera Buteyko af því að öndunarpattinir var að hamla því að þú gast sofið vel. Eða þú ert með kæfisvefni af því að anda svo mikið gegnum munninn í staðinn fyrir gegnum nefið. Eða þú horfir of mikið á skjáinn og ert ekki að nota blokkarinn og nærði ekki djúpsvefninum. Og nú er ég að detti það að ég fæ ekki gróðhormónu endurheimt fyrir líkamann sem er svona tala meira að djúpsvefnin sé þeim megin á meðan REM-svefnin sé þá andlega pælingin. Og eins og þú veist strongfit gaurarnir vilja vel meina að hérna skizofrenía þar sem byrjar að heyra raddir og sjá hluti gæti verið hugsanlega að þú nærð aldrei REM-svefn og þú byrjar að dreyma vakandi. Það er allan að þekkt. Það er kenning. Já. Nú ekki að segja að það sé 100% nei, það, nei. En kort það er kenning. Kort sem að það sé hérna hvað svo sem er til í því ekki, þá er það vitað að ef að fólk sviftir sig svefni nógu lengi, þá byrjar það að delera í vöku. Nákvæmlega. Það bara byrjar að fá drauma í vakandi ástandi. Nákvæmlega. Og byrjar að sjá ofsjónu. Útra hlauparni og allt þetta bara komur einhver dúti með mér og hann bara einhver riddari bara þú veist eitthvað svona rugskilur og það bara því að bara þið byrjar að dreyma og þú ert vakandi sem er sturla atriði. Já. Þannig að hugsanlega er þarna eitthvað skilur og það þú veist, væri gaman að prófa það skilur hvernig taka mælingar og skoða er eitthvað undirstaða í þessari kenningu skilur. Hvernig er mannskapurinn að koma til baka núna þegar þið eru búin að fá að opna aftur og svona hvernig er mannskapurinn ykkar að koma til baka eftir COVID ástandi? Flestir eru ekki á sama stað. Nei, okay. Mjög að grínast með það að hérna í handstöðunum að COVID kílóin hafi allt er að þyngdapunktinum og það sé erfitt að taka handstöðuna sko. COVID bumban er kannski aðeins farin að toga í ranga átt sko. Og bara þú veist eins og við segjum það hérna fólk er ekki á sama krafti Nei. Að æfa og hreyfa sig Nei. Eins og það var það, bara, veist, það er staðrind skilur. Það er staðrind og það er svolítið svona fyrst þegar þetta kom hana, í mars þá var svolítið bara svona já, bara, ok, tökum bara heimaæfingar og allir svolítið til í þetta og maður sá alveg, sko, við vorum online líka sko. Maður sér alveg áhorfið bara svona það bara geggja, þetta er geggja hjá okkur og þú veist og fann alveg hrós og svona, en svo sér maður bara áhorfið byrjar að minka en businessin, náðuðu að halda sjó? Við erum bara svo gríðarlega vel reiki fyrirtæki það sem bjargaði okkur var bara loyalty á kunnunum okkar þannig að við erum með fullt af kunnum sem eru í áskrift og það voru bara mjög fáir sem sögðu upp áskriftinu sinni þú veist, annars væri Primal bara búið að loka og við værum bara hérna að sjá hvort við gæðum opnað nýtt fyrirtæki í dag Þannig voru þið þó að gera eitthvað besta til að bjóða þeim upp og bara eitthvað Já, við gerum online tíma og við vorum með online námskeið, við gáum þeim aðgang að þeim þannig að streitu námskeið til dæmis til í rafrænum formi og þá gáum við þeim bara hérna, aðgang að því okay. og svo fleiri námskeið sem við vorum með af því að við erum með fullt af fínu dóti þarna og, hérna, og þá reynum við svona að reyna að koma móts við kunnana sem er að styðja okkur þeir vita bara að við hættum öll í áskrift þá er ekkit Primal því að kenna tilbaka sko. Og svona flestum finnst þetta að vera það dýrmæti boðskapur að þeir vil ekki missa okkur sko, út en þannig að við vorum bara getum sagt bara mjög innan gæslega heppnir að vera komni með góðan grunn af áskriftakunnum Hvað er, þú kemur núna með bara svona þú veist, þú veist, með áttu einhverja sögur síðan að þú byrjaðir í þessu sem er svona þannig að þú fær til þín kannski einstaklingar sem að þú hugsar fyrst þér og sérlega einstaklingin bara úff, hér erum við með lítinn sjens og að ná þessu með þessari tilbaka og svo verður ykkur Já algjörlega, fullt að sögum við erum eina reynsli sög konum sem var komin í þunglindi svona að byrja örla á sjálfsvíkshugsunum
Mm-hmm. Hún var hjá sálfræðing og geðlækni. Hún búin að vera hjá mér í dálítinn tíma og þá var ég svona að byrja að læra inn á þetta allt saman. Mm-hmm. Hún labbar inn í tímann og ég sé það bara í andlitun á henni eins og við tölum á hann, bara hún í full freeze. Bara þetta bara stór hættulegt. Maður sér bara í hvað ástandi hún og hvað henni líður illa. Og þá erum við venjulega bara búin að vera með þennan hóp í lokuðu námskeiði í svona movement pælingum, bara mm-hmm. auka liðleika og styrk og hérna, gera uppbyggingar og eitthvað. Mm-hmm. Og hérna, þessi ég gerir bara svissa strax, við förum bara í strongfitið, við förum inn í þessar lactate pælingar og keirum hana bara upp. Og eftir, að mér minnir, fjórar vikur, hún sagðist að hafa fundið mun strax, og maðurinn hennar var bara að þú ert að fara halda þessu áfram, þetta bara stöld hvað að gerast hérna. Og þá byrjuðum við í samræði við læknin að trappa niður lyfin mm-hmm. eftir fjóra vikur. Hún var komin á þunglindislyf og fleiri lyf í rauninni sem að hérna, þurfti að svona, nota á þessum tímapunkti bara til þess að hérna, halda henni svona, rétti með yfir línuna, mm-hmm. bara þess að hún fær ekki alveg í kjallarann. Sko. Mm-hmm. Og hún sagði sem sagt, þú veist, ekkert að hérna, upphefja mér neitt, en hún sagði bara sálfræðingurinn og geðlæknirinn sá þetta ekki. Sá ekki ástandið sem ég var í. Okay. Og ég sé bara, og leiðum lappar inn, ég bara heyrði, við þurfum að gera eitthvað. Mm-hmm. Þetta er komin bara þangað hérna, mm-hmm. bara líkamlega. Á hættilegan stað. Já, líkamlega. Líkamlega. Sáum, maður sér bara utan á fólki. Og hún segir bara eftir fyrsta og annan tíman fann hún strax mun mm-hmm. að því að lagt þetta byrjar að keirist inn í heilan. Síðan tók okkur einhverjar vikur að trappa niður lifin. Þannig að sem gerist yfirleitt og trappar aðeins niður lifi. Því líður hörmulega. Þú eru þreyttur og pirraður og þú veist að mm-hmm. þetta kemur allt aftur skilur. Mm-hmm. Svo höldum við bara áfram að vinna vinnuna þannig að því líður aftur vel og þá tröppum við aðeins meira niður, samráðum við læknin og þannig er raunin og núna af lifjum og líður mikið betur sko. Mm-hmm. Síðan kom lokun nummer 2 og þá mátti ég ekki vera með neina tíma og þá bara lokað í stöðinni. Mm-hmm. Og það sem að þessi hópur að gera í raunin að þau senda mér alltaf inn þannig að það sem ég gerði til að læra og notaði litla hópin sem treysti mér vel ég prófa, ég útskýri fyrir hvað við erum að gera og þau senda á mig bara skýslu okay. það bara, hvernig svefnin og þau eru með mælingar á því Garmin úr eða hérna, orringin eða eitthvað svo les mm-hmm. sínum með myndina því mm-hmm. hvernig líðan, ertu að fara eftir næringaprotokollinu hvað var æfingin og svona get ég séð nákvæmlega hvað við þurfum að stilla til hjá hverjum og einum til þess að fá betri líðan. Okay. Þannig að þá sé ég bara djúpsum fyrir upp hérna. Þetta, já, við gerum þetta. Og já, þannig að var rómikið kolvetni fyrir svefnin. Þú verður aðeins að passa það. Að það eðilegur djúpsvefniðin. Mm-hmm. Og tvíkaðum það alveg til. Nokkrum vikum sem að setna er hún bara komin á mjög góðan stað en þá lokaði þær aftur. Mm-hmm. Og við sáum þetta bara fyrir kjallaran. Mm-hmm. Og við bara þurftum að redda því þannig hún bara reddaði sér hjóli og einum sandpoka mm-hmm. og við hélt sér, þá ætlum við gáttum byrjað aftur í einkatíma mm-hmm. og náðum enn aftur sem betur fer aftur upp, skilur mm-hmm. þarna er hópur sem ekki verið að hugsa Nei. Og bara þá maður bara svona býttu en hvað hana? Þú veist, ég skil alveg að þurfi lokanir og takmarkanir og allt þetta, ég skil það mjög vel En þá verðum við líka skilja það hefur áhrif annan hóp sem þarf að sinna. 100% sko. Það gleymist. 100% og það þarf að vinna dálítið með það. Og maður einmitt bara það svo erfitt einhvern veginn meta það fullu eins og núna. Bara fyrst, þeir sem hafa ekki fengið félagskapin sinn, ekki fengið reyfinguna sína, þú kannski hérna fórst ekki sjálfsvík eða herta áfall eða eitthvað, þannig að það engin mæling um það. En það bara svona langtíma áhrifin við munum aldrei geta þú veist þau eru svakaleg en það rosalega erfitt að mæla því þú veist að því langtíma áhrifin á hérna, ungling sem hætti í íþróttinni sinni mm-hmm. við, þú veist, svo mun eitthvað slæmt henda eftir 7 ár Emme. Það ekki hægt að gera beina tengingu þannig að þetta er erfitt flókin umræða Algjörlega. En við erum sem betur fyrir komið núna á þú veist, þann stað að það er allavega svona flest allt byrjað að opna aftur og hlutinir eru svona verða eðlilegir það er eitthvað sem hægt er að gera og einmitt, græja og svo, svona bara vonumst við að hérna, við getum að opna á fullu og byrjað að keiri allt í gang á stað og hérna verða öflur og öflur bara í þessum og vonandi verður bara þessi sena þetta líkamsrækt að því að líkamsrækt er ekki 310 bicep curl sko. Nei. Þetta er svo miklu starra og fer svo miklu dýpra í kerfin okkar. Við gerum ekkur ekki eins og grein fyrir því.
og nú ég algjört nörd og ég örugglega bara rétt að skrapa yfirborðið sko. Einmitt. Þannig að það örugglega margt eftir komið ljós þegar við lærum meira hérna hversu mikilvægt þetta í raunni fyrir. En ég ekki líka svolítið bara í grunninn erum við alltaf í þessu bara við erum við lifum ákveðnum lífstíl og ákveðnu lífi núna. Já. Sem mannskepnan hefur náttúrulega bara ekki lifað. Einmitt. Þannig að við erum einhvern veginn öll í þessu adjustment periodi. Já. Og við erum að reyna að sjá bara já okay þúst við erum kannski núna fyrst að fatta þetta sem við erum búin að gera hérna síðustu 15 ár hefur ekki góð áhrif á okkur. Einmitt. Okay hvað ætlum við að gera í því? Svona lag á þessu. Það er alltaf þannig. Já og svo er náttúrulega bara það sem við viljum að fólk semst upplifi er bara að þú finnir sjálfur hjá þér bara. En nú hef ég þörf fyrir spretti. Mm-hmm. Nú hef ég þörf fyrir að eins að taka hérna slópeis og fór út að ganga og anda með nefinu og, mm-hmm. og kallar á þig, fattarðu, kallar á þig viss fæða og annað til að gera þig heil, þú borðar fyrir heilbrigði, ekki fyrir þessar þarfir sem þú færið svona cravings í eitthvað. Það er margfalt líklega að gera þessar hluti ef að hvatinn að koma innanfrá. Já. Það er bara svoleiðis. Myndurðu segja, er eitthvað munur á því að þú ert að taka eitthvað svona æfingu sem er svona brjálæðislega erfið og reynir mikið á að fara í fight stemninguna, hvenær dagsins þú gerir hana? Það bara hver veit? Það fyrir alltaf eftir hver með einum, já og líka já. Bara svona hvernig er sagan þín í haustnum það hvort ég líði vel að æfa mótna neð ekki. Einmitt. Það er bara rosalega mikið andlegt. Einmitt. Við förum með þetta alla leið, þú veist eins og þú komst að einhverjum með okkur, við erum í neoprengala. Já, einmitt. Og það er bara eitthvað svona eins og líma fyrir munnum sem að séu bara ertu orðin alveg snar ruglaður. Það býr einfaldlega til meira fight mode. Það er meiri áhrif á noradrenalín í heilanum. Mm-hmm. Það býr til hita. Og hvað er neoprengalli? Það er bara svona köfunagalli. Já. Sem ferði bara í silfru eða eitthvað. Ok, þannig að svitnar miklu meira. Svitnar miklu meira og hitnar miklu meira. Já. Eins og sétt að æfa í sánu. Nema höfuðið er upp úr. Já. Þú hugsað þannig. Já. Og bara margföldunar áhrifin sem færðu af þessu fight mode eru bara rosaleg þar. Mm-hmm. Og það rauninni getur gert þig sterkari af því að keyrir þig meira inn í fightið. Mm-hmm. Ég get lyft þyngri sandpoka í neoprenni en ekki neoprenni. Og það er ekki af því að neoprengallin er eitthvað hjálpa eins og einhver svona backpressubólur eða þannig. Nei. Það er bara af því að hann kemur mér í annað ástand sem er ákjósanlegra til þess að lyfta sandpoka. Ég skil. Sem er gekkin. Nú ert í neoprengallinum til að hita þér meira. Hvar er kuldinn í þínu lífi í dag? Já, ég vil líka kuldann. Okay. Það er bara gekk, ég með kalda pott heima og hérna. Man þurfti varst alltaf hérna, varst ekki á tímabili varst alltaf hjóla hjól í vinnuna ber ofan í stöðu. Fjóra gráður eða eitthvað, bara hjóla, gekkja. Stress tolerance aftur. En er þetta ekki líka bara þannig að þetta kemur allt í tímabilum? Jú. Það kemur eitthvað tímabila sem maður er í stöðu fyrir þetta já, og svo kemur eitthvað annað. Og þú veist, ég fer með strákana mína ber ofan berfætt út á hlaupastundum. Okay. Bara byrjum í götunni aðeins og það er bara snjór úti og eitthvað rugl sko. Okay. Og það er bara að horta á svo á okkur eins og við séum alveg að missa sko. Ég býð bara eftir barnavendanefnd sko. En það er meira þeir að draga mig út heldur en ég þá núna af því að þeir bara horfa á pappa og bara hvað er pappa að gera? Okay. Pappa standa á höndum, ég vil bara standa á höndum. Okay. Pappa tega, ég vil tega. Pappa út að hlaupa berfættur, ég líka. Ah, okay. Og þá bara vilja þeir koma með og þeir skemmta sig konunglega og bara þeir öskra af hlátri þegar við erum að hlaupa niður götuna og upp aftur og okay. Ég passa náttúrulega að þetta sé alveg hérna, innan skynsanlegra marka sem eru mín skynsanlegu mörg sem er kannski daldið lengra í burtu en hjá venjulegu fólki en svo er þetta, þú veist, svo kemur þetta svo, svo skilirt, það svo fyndið hérna, eftir hann var ég að sækja strákana mín í skólan og það bara núna í vetur og ég hringi og bara ja pappa Kristjáns kom hérna og sagði að hérna hvað hann bara ja hérna hann úti bara ja það allt í góðu ja hann er berfættur og það var snjór klaki úti sko ég sagði bara ja góður bara eins og pappi eitthvað og svo legg ég bara á hoppinn sko nema því ég að labba að skólanum og sé ég bara kallinn maður labba berfættur og var kennari með honum okay. Og hún fer í panik að hún býst væntanlega við því að ég sé að fara sturlast yfir því að hverju barnið sé ekki skóm. Já. Og hún alveg bara nálum að bara já, hann bara, hann vildi þetta sko, bara eitthvað. Og ég alveg, hvað, Kristján alltaf í lagi? Hann bara, já, hvað ertu að gera? Ég bara að labba. Bara, ertu bara að labba berfættur? Já. Og bara, ok, að hverju? Æ, mér langaði bara til þess. Og fórum bara út að labba berfættur. Á klakanum og kennan fríkandi út haldandi að ég myndi brjálast ef það segja að við hleyftum út berfættir mm-hmm. En hann búinn að æfa með mér æfa þú veist gera leiki og svona út á pallinn í snjónum og eitthvað. Hann bara labba berfættur í klakanum og snjónum og bara finnur ekkert fyrir því. Mm-hmm. Bara ekkert mál svo labbaði hann bara inn og svo bara þurrkaði sig og svo bara fór inn í sokka og skó svo labbaði hann bara út. Mm-hmm.
og ekkert vandamál sko. En maður sér alveg bara hysteríuna þarna. Já. Kennarinn er bara búf. Við bara hann kærir okkur sko. Eða ég veit ekki hvað kennarinn er. Kemur þér náttla kanskje þú veist annað sem er eitthvað að hver veit verður að finna fyrir sig. Man finnst bara miklu líklegra að börn þoli svona hluti af því við erum svo oft búin að skilja okkur í að vera bara eitthvað hérna dúðuð og kerfið okkur er orðið svo veikt sko. Já, nákvæmlega. Nei, hérna, börn er oft bara, þú veist, því þau eru ekki búin að skilja það sig í að þola ekki neitt. Sko. Nákvæmlega. Þau bara, þú veist, kerfin þeirra virka bara betur. Er rosa vel, sko. Og það er alltaf bara að fara í úlpuna, það er ekki kalt. Eins og að vera kalt sé eitthvað hræðilegt, skilur. Það er eins og að vera svangur, skilur. Þú bara, þú átt alveg 10 daga eftir á hann og ferð eitthvað að deyja, sko. Þú ert orðinn svangur. Já. Þannig að þetta er ekkert hættu, þú verður ekki að fara að borða strax nei, sko. Nei. Þú mátt alveg taka föstu og þú veist, þetta er ekkert mál. Og það er aftur stress tolerance sem ég get ekki orðið svangir. Verða bara að fá að borða. Mhm. Þú getur ekki lyft sér að fara í það ástand að finna fyrir svöng meinaru. Já. Já. Og sumir eru bara eitthvað að þú veist bara liggur við vottur frá lækni að blóðsykurinn er að sé í rugli. Já. Það er af því þú ert alltaf að borða kolvetni. Já. Þegar blóðsykurinn fellur. Já, einmitt, mjög líklega. Mjög líklega. Og svona, þú ert að viðhalda veseninu með því að gera nákvæmlega þennan hlut. Mm-hmm. Af því þú skilur ekki hvað gerist þegar að ketónkerfið eða fitubrunakerfið kveikir á sig, sko. Einmitt. Er eitthvað í svona á þessu bröltið þínu um lendur heilsu? Já. Er eitthvað sem að, sko, hefur þú horfið tilbaka og hugsa svona bara hvaða augum þú leist þetta fyrir einhverjum, þú veist, x árum? Já. Er eitthvað sem er búið að koma þeim mest á óvart? Eitthvað svona sem að kannski hefur komið mest á óvart að fatta. Aðalega alltaf bara að nýr leir sko. Já. Af því að ég hef nokkur sem verið bara eitthvað, veist, þessi, við sérhæfðum okkur bara í stoðkerfislausnum. Mm-hmm. Það var bara sem við gerum fyrst. Áður en ég fattaði tenginguna við öndunina og streituna. Og þá var ég bara eitthvað. Ég kom með þetta. Mm-hmm. Þetta er bara svona einfalt, þetta er bara þessa línur, hina línur þurfa að vera sterkar. Þá verður bara góður og getur svarað þessu álagi. Ef álagið fer fram úr getu þinni, þá meiðistu. Ef að geta þinni hærra en álagið í þessum hreyfiferlum, þá ertu geggjaður. Komið, allt pakkað í fína pakka, geggjað, ég get lagað hvaða stoðkerfisvandamál sem er. Nánast, skilur við. Mm-hmm. Var bara orðin dálítið svona kokki þar eitthvað. Ég skilur. Sem var náttúrulega bara algjörmisskilningur að ég vissi ekki neitt í hausinn á mér. Mm-hmm. Og síðan kemur bara öndunin og er bara búm, heyrðu, wow. Nú er bara nýr heimur þarna. Og margar holur sem þarf að skoða því sko. Mm-hmm. Af því að holurnar taka þetta aldrei langt í hin og þessa áttina sko með svefninn og streitun og kvíðan og kvíðin býr til vöðaspenna og vöðaspenna býr til bólgu og bólgan og ónæmiskerfið bælt og bólgu viðbragðið upp og nú er komið stoðkerfisvandamál út af einhver allt öðru en endalausum hreyfiferli. Mm-hmm. Og það var bara svona wow. Núna er bara ok, nú er bara sest ég niður og það er bara 3 ár í viðbót að læra þetta. Þú veist. Síðan bara er bara ja, Buteyko geggja. Það getur ekki verið að sé eitthvað meira. Kemur bara strong fit eins og blautuska í andlitið og það var bara, jæja nú erum við bara rétt byrja að dýfa okkur þangað mm-hmm. í þetta lactate pælingarnar og hvernig við æfum fight mótið og munur og fight of flight og ef við erum á lítið fight mót þá fyrir bara strax í flight og fæ kvíða yfir öllum litlu hlutunum bara já, byggjum upp fight mótið og þá fæ ég minni kvíða geggjað og við erum að fá sögur það bara að hérna eini í hópnum okkar var til dæmis átti erfitt með að tala við manninn sinn mm-hmm. og hún var búin að vera leiðin í 5 ár tala við manninn sinn hún tekur sandbókan fer að gráta með sandbókan senast í 2 daga sendur hún með skilabóð og bara herði hvað er að gera sjálfstraustið bara upp úr þakinu ég bara búin að fronta kallinn spjalla við hann og við erum bara leiðin hérna saman í hérna vinn í okkur skilur við mm-hmm. og allt hérna bara er það sjálfstraustið sem koma því hún var að lyfta einhvern sandbóka mm-hmm. fínt að lyfta sandbóka góð æfing en þetta hefur bara svo miklu stærri áhrif og í lífi okkar skilur og ef við erum í sambandi sem bara ekki að fungera það er annar er dominant og ég í flætinu og eitthvað neginn og veist, þetta bara svo miklu meira heldur en bara eitthvað mæti ræktina veist, eitthvað til að vera 3% fita veist, þetta er ekki það ég þarf að fara að prófa þetta við erum sandpókar sandpókar og neopren það verður ekki betri laugardagur en það sko eins og þegar þú komst já og við gerum svo mikið núna af hérna á þess að vera að hræða eitthvað sem ætlar að koma til okkur að lesum í hægðun mm-hmm. þetta var mjög magna og getum tekið því sem dæmi, það er svo skemmtilegt af því að þarna var stúdaldi lesin ég býð þér á æfingu þú bara gaf, ja, djöfull er til í þetta ég var ekki raskat búin að vera að æfa nei, ekki raskat. Nei, þú varst til í að mæta já, já, og þú mætir og við erum byrja að æfa og við erum að djöfla stönda og þú kemur ekki alla leið þú mætir á völlin
Og ég líti að við séu vestan þannig. Og við höldum bara áfram að æfa og ég bara hann sér við erum hérna og við erum bara að æfa. En þú ert í flight. Sem þýðir þú ert ekki tilbúinn að stíga inn í fightið og keyra á þetta. Mm-hmm. Þannig að þú byrjar að leika með bolta. Algjörlega. Og skjóti og sagan þín var líklega ég ætla aðeins að hita mig upp hérna. En það raunni bara flight við sandpokan og taka líka bara já ég var bara ekki þessi út af það nei mér bara leist drullu illa af að ég vissi bara, hvers konar æfingu ég var að fara að fara í já. Og ég var ekki búin að taka æfingu í langan tíma einmitt en þetta bara hegðun einmitt sem að þú tókst ekki eftir endilega þegar varst þarna og þú bjóst til söguna það væri sniðugt að hita upp aðeins með sparki bolta mm. og þetta var það gaman ja og það gaman sparki bolta og langt síðan sparkaði mark nákvæmlega En þú komst ekki þarna til að sparka í mark. Ég veit þú komst þarna til að æfa með mér. Ég veit og þú komst þú bara að sparka bolta og og þetta bara svona ótrúlega skemmtilegt hegðunarmynstur sem var að hafa verið fight þá eru bara kominn boom. Þú veist og ég ekki að sitja út á neitt þetta bara þetta ástandi sem þú varst í og þetta var hegðunin sem kom út frá því. Mm-hmm. Og alls konar svona hlutir getum að lesa í. Mm-hmm. Já spenntu og fólk byrjar hrista hausinn. Þú kominn flight. Ég tók nóg vel að ég tók nóg vel að ég gubbaði tvisvar eftir æfinguna sko. Já, fórum aðeins langt með þig sko. Nei, meina, ég var til í að fara það langt að ég gubbaði tvisvar. Já, já. En það engan veginn tilgangur með æfingunni. Og þú veist, fólk ekki gubbandi á. Ég ætla samt að taka. Ég ætla að taka það fram að eftir ég var búinn að gubba í seinna skiptið, þá leið mér mjög vel í svona 4-5 tíma eftir. Já. Og lagt þetta í heilan með bara algjörlega sko. Og ég einmitt það svona kynna alltaf bara sjálfum mér kennt að ég hérna sjálfsögðu þegar maður er að byrja að fara í eitthvað svona æfingar og þá hérna Já og af því að þetta þú og við þekkjumst þá fór ég miklu lengra með því en ég myndi fara með eitthvað kunna sem var að koma í fyrsta skiðum eða ekki bara gá og ældu í þess að fötu hérna, þú veist, það ekki en af því að þetta varst þú og ég var bara svona já, nú ætlum aðeins að rugli í honum bara eitthvað já. Nei, þetta svona flott sko. Já. Flott og hérna og einmitt en síðan það líka, það ekki það maður sé eitthvað að mæla með því að vera gubbi í fötu. Nei. En hérna ég myndi ekki þurfa margar svona æfingar til þess að það myndi hætta, skilurðu. Nei, nákvæmlega. Og við getum unnið bara með auknu álagi hægt og rólega. Þetta var eingöngu af því að þetta var einmitt talandum eftir COVID. Já. Að ég var búinn að vera mjög duglegur að vera út að hreyfa mig, fara í létta fjallgöngur, fara í göngur, mm-hmm. það var bara rosa langt síðan ég hafði tekið bara eitthvað svona æfingu sem var að brenna vöðvaþræðina sko. Einmitt. Og það bara eitthvað sem þú veist alveg eins og með allt annað þú þarft að æfa upp. Einmitt. Og lagt þetta kikkar inn og síðan getur ímyndaðir þú ert búinn að bæta og bara æfa eins með okkur, bæta 50 kg á sleðan. Þú ert búinn að taka slow pace með, þér líður betur. Við erum hættir að dæla okkur koffíni allan daginn, skilur eitt kaffi á morgnana geggja. Og síðan bara, hvernig líður núna? Já, heyrðu það bara ótrúlega sagt, það bara engin kvíði. Mhm. Af því það búið að vinna á kerfunum sem þurfa að vera í lagi. Mm-hmm. Þá var svona ja, heyrðu. Þetta eitthvað. Akkurat. Og við fáum meira sjálfstraust af því að þú hluti að því var bara ég ekki búin að æfa neitt sjálfstraustið minna ég vil ekki fara í sandbókan ég ætla að þessu sparki hérna bolta hérna þú veist þetta allt pælingar þarna og þú veist allir eiga sína veikleika fyrir að sum er það að standa fyrir framan fólk og tala en þeir geta ítt sleðanum bara endalaust og þú veist það þeirra veikleiki þá skilur. Og þá æfum við hann þú veist og finnum bara hvar við okkar veikleiki og ætli við séum ekki svolítið mörg í þeim sporum núna eftir COVID tímabilið mm-hmm. að svona lúmst það búið að íta út einhverjum smá vana sem var góður skilur og þá, þá þarf maður svolítið fyrsta skrefið þá núna að mm-hmm. maður byrja að vera aðeins eðlilegt aftur að byrja að æfa sig að fara út fyrir komfortbóssið sitt já. Og byrja að gera það sem svona, heyrðu, það nú orðið svolítið langt síðan ég gerði þetta já. Nú hef ég gott af því og svo þarf eitthvað svona það sem flestir klikka á þegar eru komnir með öll vopnin hendunar er bara hvenær ætlar að gera æfinguna hvar ætlar að gera hana mm-hmm. og hvað ætlar að gefa langa tími það mm-hmm. Þetta er rosalega einfaldir hlutir en þetta er það sem fólk klikka mest á og hvað mennir að fólk klikka á því? Það bara gerir ekki æfingarnar Já. Ég fengi fólk til mín með tvöfalt brjósklós gerir nokkra æfingar, fjórar æfingar að labba verkilust út mm-hmm. og það bara, veistu, ég er tilbúin að gera allt til þess að vera betri og segir mér það svona sjösinum ég skil í tímanum. Það að þú segir mér það sjösinum segir mér að þú sért að tala að gera hlutina, Ennit. Sem segir mér að þú sért ólíklegri í að gera hlutin en sá sem gerir, sem talar ekki neitt. Já. Hann bara að fara heim að gera þetta, skilur. Ennit. Síðan kemur sami einstaklingur tilbaka alveg í steik. Tekur okkur 20 mínútur að gera verkilega svona aftur. Mm-hmm. Ertu búin að gera heimavinnuna þína? Nei. Ennit. En ég ætla að gera allt. Bara var þetta þitt allt.
í alvörunni. Mm-hmm. Það eina sem klikkaði kannski var bara að setja niður, heyrðu, ég ætla að gera þetta á mánudögum klukkan 12:30 því búin í vinnunni. Og hérna er ekki líka annað sem bara eitthvað svona ótrúlega lúmst og það eitthvað eins og miklu miklu auðveldara að gera eitthvað svona hluti ef maður ekki að gera það einn í sínu horni. Algjörlega. Þú veist, það bara eitthvað einn hvort sem maður hugleiðsla eða æfingar eða hvað það þú veist, bara eins og Evert sagði hérna þegar maður var hjá mér, þú veist, crossfit eða ekki crossfit, það snýst félagsskapinn. Nákvæmlega. Þú veist, þar þú ert í félagsskap með fólki sem er að gera sama hlutinn og þá ég að fara að gera. Einmitt, og þá var gaman sko. Akkurat. Og þetta snýst allt hausinn á þér. 100%. Það svo geggjað. 100%. Bara hef ég agan til að fara og gera hlutinn sem ég þarf að gera. Mm-hmm. Það náttúrulega bara fyrsta skrefið, skilur. Mm-hmm. Og þess vegna sit ég aftur strákana mína í taekwondo hjá Sigursteini. Mhm. Af því að hann skemmtilegur, hann nær til þeirra, það gaman en það ekkert kjaftaði skilur, það bara þú stendur á þínu punkt þegar að ég beðið að gera það og það bara dring, allir standur kjurir og nú eru bara foreldrarnir eru stundum bara herðið, hvernig fer hann að þessu? Það ekki sjens ég geti látið barnið mitt gera þetta heima sko, hann hlýðir engu sem ég segi heima, en einmitt það allir sama gallanum, það allir hlutir að heild það allir að gera það saman í hóp. Þetta er alveg efni í annan þátt, þessu umræða með þetta hvernig við einmitt svona, hvernig við ruglum saman þessu að þú veist það að vera ekki lokaður tilfinningalega og það að opna þessu tilfinningalega, það þýðir ekki að þú er ekki að gera neitt sem reynir á þig. Nákvæmlega. Skilur. Og það er bara, mér getur lið illa og ég vil tjá það, mm-hmm. en ég get líka síðan bara farið út að hlaupa berfættur í snjón. Mm-hmm. Veist, það er ekki sami hluturinn eða að vera bæla annan niður fyrir hitt, skilur. Það er svo mikið til í þessu hérna með að þú veist ægin býr til frelsið sko. Já. Veist, en það má ekki vera of mikið. Nei. Það bara þú segja með einstaklingi sem þú ert hjá þér, með einstaklingi sem þú ert með hjá þér sem að verkjalaus eftir að það þú veist ægin hans við að gera æfingarnar býr til líkamlega frelsi við að vera laus við verkina sko. Nákvæmlega. Það er nefnilega málið sko. Og þá er þetta svo holt að byggja þetta upp í börnunum skilurðu. Mm-hmm. Byrja þar. Mm-hmm. Bara þú ert með svona líkama Þú veist, hann getur gert alls konar, þú veist, þá ævið að vera betri að gera alls konar, þú veist, svo koma tilfinningar og þær eru alls konar líka og það er allt í lagi og þú má tala það og þú veist. En síðan bara sjáðu hvað getur gert með líkamaðinn. Þú getur bara sinti yfir þetta vatnirna mm-hmm. sem er 4 gráður. Mm-hmm. Kannski þau eru orðin aðeins eldri, en þú fattar hvað ég meina. Algjörlega. Það bara, það eru takmörkin fyrir því sem líkaminn okkar getur, eru svo langtum lengri burt en við höldum. Wim Hof. Íktasta dæmið 7600 metra hæð á Everest. Hann var á opnum inniskóm og stuppbuxum. Já. Hvað rugla það? Einmitt, íktasta dæmið sem að maður svona af þeim sem ég hef hitt er hann sko. Já. Og ég man einmitt þegar ég spurði hann hérna ef þú lítur nú einhvern tíma að hafa verið kominn alveg vel yfir strikið og sagði það var þarna þegar ég var upp í Everest. Já. Og var þarna upp í síðust og sá hérna svo týndi í hópnum. Mhm. Þá segir nú er ég dauður. Já. Nú er það búið. Já. Og það kom ég með þessi svakalegi guði, bara þeir búið. Já. Svo fann ég svo mikla velið að mæs. Ég seg bara inn í það að þetta væri búið. Já. Það var svo gott. Mm-hmm. Það ég var bara brjálaður þegar að liðið fann það. En þannig eru komin í, ég mitt, þú veist, nú eru ekki að segja öllu fólki að fara á Everest og reyna að vera að byrja ofan, skilur. En þannig að sýnir hann bara fram á hver takmörkin eru. Já, og hvað sem ekki einmitt aðalatriði er, við erum öll með ólíka, þú veist, einhver sem er búin að vera svakalega félagsfælin. Já. Hans Everest er að byrja að æfa sig að vera innan fólk, skilur. Konan sem kom á námskeið og þú veist, tók kvíðatöflunda til þess að legg, þú veist, það er hennar Everest, sko. Já, þannig að einmitt, við eigum ekki, það er annað, við séum einhvern veginn, við erum alltaf að bera okkur saman við einhvern sem er búin að leggja inn 15 ára á æfingum, skilur. Og ég ætla að vera jafn góður á þess að æfa með neitt. Já, gangið er vel með það. Tílíka steypan, skilur. Tílíka steypan. Og þá erum við aftur komin í annan vinkil sem eru bara samfélagsmiðlar. Akkurat. Þú veist, ég er að setja inn einhverja myndir að mér er að standa á höndum og gera eitthvað rugl, skilur. Mm-hmm. Og bara eitthvað í spíkat að jökla einhverjum boltum. Mm-hmm. Það er ekki sett inn klukkutímanir af því sem fer í að ná þessu takmarki. Og bara standa á höndum, bara, þú veist, hversu oft datt ég? Einmitt. Það er ekki aðna, sko. Einmitt. Hversu oft bugaðist ég? Það er ekki aðna. Svo fekk ég verk í úlin, ég setti það ekki inn. Nei. Þú veist. Og allt þetta, og bara, nú þarf ég að gera meiri vinnu fyrir úlin, ég veit ég var að, okkur er ég vitlausingur að gera það ekki. Þú veist, og svo sitja inn og laga úlin og held áfram, fattaru, aftur, hausinn, heldur áfram að keira mig áfram í 8 markmunni sem ég langar í. Ég seti þetta ekki á Instagram. Nei. Eða bara, þú veist, þarna var ég að gera eitthvað trilling fór fram úr mér, nú þarf ég að hvíla hérna eina viku af því að ég fór aðeins og langt innan með öxlina, skilur, við setjum það ekki inn. Nei, þú veist, það er bara,
þetta náttúrulega bara blind spot í þessum einfalda heil okkar. Já. En við erum alltaf að sjá birtingamyndir. Einmitt. Á samfélagsmiðlum og í fjölmiðlum og svona skipur. Við erum að sjá birtingamyndir en við sjáum ekki ferðalagið á baku birtingamyndir. Nei, ég séð besta setti mitt, sko. Alltaf. Auðvitað. Aldrei besta setti mitt, sko. Þú veist, og fólk bara eitthvað... Hann er svo góður standa höndum, bara af hverju heldur að ég sé orðin ágætur í að standa höndum, sko. Sennir ég bara lélegur að standa höndum fyrir Linu Helga, skilju. Hannstöð Helgi, sem er bara hannstöð þjálfarinn. Hann hefur alltaf verið undan mér, sko. Já. Ég hef alltaf verið bara tómuruglega eftir honum, sko. Ég hef aðra styrkleika sem hann hefur ekki, og öfugt, skilju. Þú veist, ég er ekkit að bera mig sama við hann í hannstöðum og annari og brú. Nei. Þá er bara engin break í það. Getið kíkt á Instagramið okkar ef við vitum hvað ég er að tala. Já. Ég er með annan styrkleiki og gera svona þú veist bodyweight æfingar og eitthvað svona. Hann er ekki að bera sig saman við mig þar en ég hvet hann aðeins í þangað, hann hvetur mig í að vera að nú þegar sýndu brúniðinni vinur, aðeins að mikið annan hrygg hérna og allt það skilur. Þannig að við hvetum hvern annan áframhaldi í veikleikana sko, sem er alveg fullkomin blanda sko. Já. Þannig að það svo skemmtilegt líka að vera með fólki kringu sig sem er svipa þenkjandi og vill gera hlut og breyta einhverju og það hvetur Primal áfram eins og ég segi, við erum hugmyndafræði með leigusamning það er bara þannig, við erum að gera eitthvað og hérna breyta hlutum og þú veist fá fólk með okkur í eitthvað og hérna að þetta þarf ekki að vera svona veist, það er sorglega hlutin við þetta hérna bara 70% af fólki upplifir bakverki á ævinni hvaða þvæla er það veist, þetta er bara vitlis. Og það byrjar hvenar í skólanum, þegar kennarinn segir sestu, Einmitt. Þú ætla að setja núna í allmarga klukkutíma og með þú tekur út mesta vaxtakippin þinn þá ætla þú að vera setjandi á rassinum og reyfa þessi minnst þetta getur ekki enda vel sko. Svo er fólk að æfa svo er krakki minn að fara að æfa hérna og... hann er komin í eins og hálfstíma æfingar er þetta ekki að verða of mikið það bara, er það að vera of mikið reyfa er þetta grínast í mér bara þegar hann er búin að setja í einn og hálfan tíma, það er of mikið. Já. Þú veist, það er enginn að pæla í því. Nei. Og svo bara, já, hann er bara að fá aðeins illt í mjöðminna, sko. Þetta gengur ekki þarna sem æfingum, sko. Hann þarf að æfa minna. Það bara, hann er honum illt í mjöðminna því hann setur allan daginn og fer síðan á æfingu. Ertu ekki að tengja það saman? Þú veist, maður bara, er þetta eitthvað grín? Og við þurfum að byrja að hugsa þetta öðru sig. Ég er mjög gott að setja í samhengi með hérna og tekur simpansan og lætur hann gera sama og þú gerir heilan mánuð. Er hann glaður, þú veist, hann þarf að borða sama fæðuna, hann þarf að taka sömu hreyfinguna, þarf að setja jafn lengi og þú, er hann glaður? Nei. Hann er tjúlaður. Þú veist, það er eitthvað svona dýran í það að gera þess að tilraun, sko. Þó þú væri með mannesku sem væri að vinna sinn eðlilega dag við hliðin á henni að gera sama hlutin. Af því að þú færi útborgað, það var alltaf leið. Ég fæ tjekka þeirna mánaðamótin, sko. Og við höfum það hugfært að þessi simpansi er bara býsna líkur okkur. Já. Og mér finnst alltaf gaman að segja svona, þú veist, ef að fólk, og fólk er oft með svona, einmitt, hvað að segja, minnimáttakend eða svona neikvæða hugsun á, í samblandi við kvíðan sinn, til dæmis. Kvíðin er slæmur, ég er glataður að því ég er með kvíða og allt þetta, skilur við. Ef þú setur simpansan í síðustu 15 árin þín, þá bara simpansin líka með kvíða. Þróunin klúðraði þessi ekki. Þróunin er með þetta alveg á hreinu. Við klúðruðum þessu þannig endan með því að byrja að sitja og við erum uppbyttu húsin okkar alltaf og gerum aldrei hreyfingun og það sem við þurfum að gera til að halda heilsu þar klikkar keðjan enginn segir mér að þróunin hafa bara klikkað og nú bara 40% manginn með kvíðu það bara ups það bara klikkaði eitthvað hérna í þróunin og leiðinni nei, það er umhverfi sem að býr til það sem við erum í við erum ekki sköpuð í þetta umhverfi þannig að þá segir við ok, við erum kannski ekki að fara að breyta þessu, þú veist, öllu saman við munum sitja og hvernig getum unnið með þessu? Já, hvað getum við gert til að lágmarka skaðan og síðan jafnvel orðið betri þú veist, ég get orðið liðugri en það sem að setan tekur frá mér algjörlega skilur, og þá er bara svona, já, ok, við erum múin að vinna út í því geggja, hreyfingin og allt þetta og keirumindin, svo eins og við segjum alltaf við fólk bara, já, þú veist, hvernig líður þegar búin að hreyfa, líður rosalega vel já, hvernig verður myndið bara gera meira af því þú bara verður einfalt þetta þetta klassíska sem að þú veist, þegar hún kemur niður af fjallinu já. Ég var rúl á sællinu en það bara áður en ég tók þetta við þetta og þegar hún kemur niður af fjallinu þá er alltaf bara að segja, ég get ekki beðið þetta að fara aftur henni upp já, svo gerist eitthvað í mittiltíðinni já. Og oft hjá mörgum líður rosa langu tími þar allir að fara næst upp Einmitt.
og svo skilja ekki hvernig líður ekki nú. Hvernig getum við látið heilan okkar þegar hann að leggja stað tengja við tilfinninguna þegar ég að koma niður? Já, ég segi þetta yfirleitt þegar fólk kemur niður, þegar fólk kemur úr teygjunni, þegar fólk búið með æfinguna. Já. Þá segi þetta, þessi tilfinning er það sem æfingin gefið. Einmitt. Ekki hugsa það sem gerist á æfingunni. Nei. Af því það oft bara, þú veist, við getum kallað þjáningu, skilur, en hún gefur mér rosalega mikið. Einmitt. Hún eigur stresstuðlun og sjálfstrustið og allt þetta. Það gefur mér svo mikið tilbaka. Veist, það enginn að segja mér að veist, þegar við vorum að íta sleðanum saman að það var einhver bara gott, ég að elska að vera hérna á sleðanum og ég að deyja og það 40 metrar eftir. Mm-hmm. Og því komið þá að ætla að fara aftur tilbaka með hann. Veist, það enginn bara eitthvað, ó, þetta svo geggjað, en það bara þegar þú leggur frá því sleðan, bara, þá kemur þetta bara, vau, wow. Ég er lifandi, þú veist, ég er svo mikið lifandi að það er bara sturlað, Og það er tilfinningin sem ég vil að fólk tengja við. Akkurat. En ég segi, mundu þessa tilfinningu. Takt hana með þér og þegar þú ætlar að beila, komdu aftur í þessa tilfinningu. Mm-hmm. Bara þetta eru velunin sem hún farið. Já, ok, og þá er ég til í að fara. Þú veist. Ég horf ekki lengur að sleðan og bara, auðvitað fæ ég svona, þetta verður eitthvað rugl, þú veist. En ég hugsa alltaf bara, þegar ég búin að vera þetta geðveikt, sko. Og það er það sem við þurfum að vinna alltaf með. Okkur vantar bara sleðan, okkur vantar Já. Og vantar áskorunnar í lífið mm-hmm. og vantar tilgang rosa mikið finnurðu tilgang þegar mætir í vinnuna á mótnana ef ekki þá vantar bara rosalega mikið að því sem að vera manneskja eins og spurðu mig bara hvernig líður þér þetta bara minn tilgangur skilur, minn tilgangur í lífinu að láta öðrum líða betur ég fæ borga fyrir það í leiðinu og það geðvegt mm-hmm. en það ekki aðal ástæðan skilur. Aðal ástæðan bara ég geti fengið sömu laun við að forrita eitthvað drasl eitthvað þar skilur ég geti varla kveikt á tölvu af því ég hef var engan áhuga á því einmitt þarna liggur minn áhugi minn tilgangur og þess vegna get ég setið á kvöldin og lesi greinar og hlusta á podcast og hlusta á tauga sálfræði rannsókn sem var gerð á einhverri rottu eitthvað kjaftaði og mér finnst það bara geðvægt og bara eitthvað, ok ef þetta virkar rottuna hlýtur þetta virka mannfólk og þá hlýtur sleðin að minnkar þunglyndi prófum þetta þú veist Einmitt. Svo bara virkar það og það bara þetta geðvægt. Mm-hmm. Þetta virkar sleði fyrir þungi. Og síðan kemur einhver með depurur einkenni bara heyrðu prófum sleðan. Mm-hmm. Svo segir hann bara hey vá við mér líður ógæslega vel. Geggjað. Íttu meiri sleða. Augljóst þetta svo augljóst akkurat. Og þetta bara svona einfalt. Og það allir bara ja við vitum ekki hvernig heilinn virkar. Mm-hmm. Og það alveg rétt og bara sum geðlega við vitum ekki hvernig þau hafa áhrif í heim nei, nákvæmlega. Þá bara svona, er það ok við erum í rauninu bara að gera eitthvað skilur. Mm-hmm. Og þau eru að hafa sinn tilgang og sinn stað og sinn tíma en síðan er það bara ertu að vinna hina vinnuna akkurat ef ekki byrja fíkt í lifjánu þín að því við segjum alltaf að þú verður að breyta ykkur þú geta breytt ykkur bara á, ég get ekki sofið, tek bara einu svepptöfla og sef ég alltaf mm-hmm. Mm-hmm. Það er ekki eftir að ætlast til sem maður hérna, fái nýja niðurstöð Og oft það bara eins og hérna, Julian Strongfield tala mikið og það bara af hverju byrjar á lifinu í byrjun sem gekk í spurning Einmitt. Bara já, það var ekki að þú varst kvíðin var einkenni Einmitt. Það var kannski að þið leið bara illa í vinnunni þinni þannig erum við komin einhvert bara fann ég tilgang Nei, ofan á allt þetta, ofan á Einmitt. Svefnin, ofan á næringuna og þá allt inni líður okkur bara miklu betur, sko. Einmitt. Og þetta snýst bara þetta að vera í einhver svona harmóni. Og svo þegar við byrjum að vera betri og betri, ég held bara áfram að röfurlæða eða eitthvað, að þá byrja líka að kalla á það sem við þurfum. Akkurat. Ég finn bara, þú veist, það er eitthvað stórt að fara að gerast, þú veist, hérna, bara, ég komin viðtal til þín eitthvað, mm-hmm. og ég, kannski ég að spennast upp eitthvað. Mm-hmm. Og ég finn bara að ég þarf að fara núna og taka slópeysi mitt. Taka nefendun og gönguna og ég finn bara lífið líka mér betur. Mm-hmm. Að ég bara, ég heyri signalið frá kerfinu sem segir, heyrðu, við erum í þessu ástandi en þú ætlar að fara hingað og þetta er það sem hún gerir. Einmitt. Og ég fæ svona löngun í að gera það. Einmitt. Það er svo geggjaður staður. Mér er færar og færar í þessu. Já. Lesi í þetta. Lesi í þetta bara. Og það kemur bara til þín og þú verður bara svona næmar á sjálfa þig, sko, sem er geggjað. Og þá eru aftur komin tilfinningar og þetta er allt sami hluturinn. Bara ég er ekki að borða eitthvað sem lætur mér ekki líða vel af. Einmitt. Kemur alveg fyrir og eins og ef þetta ykkur, þú veist, ég
mannlegur og ég fæ mér stundum með félaganum eitthvað og þú veist og ég veit bara hvað áhrif það hefur. Akkurat. Ég tek samt ákvörðun að gera það. Akkurat. Og það er bara og þegar ég að því þá bara nýti þessi botn. Akkurat. En mjög fyndið af því að löngunin í þessa stundir verða alltaf minn og minni. Einmitt. Svo bara svona Einmitt. Og fá þetta uppáhalds nammið þitt. Þetta líka svo skrítið af því að maður að pæla í þú veist það svo fátt sem gefur mann þessa tilfinningu sem þú ert að lýsa eins og bara eftir æfingarnar. Já. Bara þú veist þegar ég kom niður af hérna Úlfarsfjallinn áðan og var að labba inn í bílinn minn búinn að fá þú veist rosa kulda og þú veist. Einmitt. Þú veist þetta svolti þú veist þú færð þetta ekki af því að borða eitthvað skilurðu. Einmitt. Þú veist þetta er raunveruleg vellíðan raunveruleg verðlaun skilurðu og heilinn í okkur er kanskje einhvern þótt það frumstæður að þú veist bara sem eitthvað svona lítill sigur fara upp á fjall einmitt. Og aftur niður já. Þú færð bara já ég gerði eitthvað skilurðu. Hvort sem það sandbóki eða fjall skilur, það sigur og sigurinn svo mikilvægur. Akkurat. Þú veist, þegar ég kem í vinnuna að forrita í 8 tíma og fer heim, við fekk engan sigur þarna. Með, þá þarf ég kannski svolítið, ja, við skulum nú ekki gefa okkur, það kannski bók sem ástriði fyrir því. Já, já, ég að segja það, sumir, en margir fá ekki sigurinn þar, skilur, þá þarf ég fá hann annars þar. Akkurat. Og það bara hluti af lífinu að vera hamingjusamur. Akkurat. Runni. Erum við ekki búin að fara yfir það helsta? Jó, við getum haldið endalaust áfram, sko. Þetta er það vítt og djúft Sveit. Málefni. Og ég sjá kannski, þú veist, eins og mér svo gaman, þegar ég byrja að tala þetta. Mm-hmm. Þegar ég byrjaði rosa rólegur, tók kannski að því, svo byrjaði allar að hæsa stutt, sko. Að þetta er svo mikið passion, sko. Ég veit að. Það fyrir lagt þetta á miljónu, ég bara, já, það verður að gera það, þú veist, og komið með mér hérna. Hérna og kona mín, hérna, ringdi mig og ég var á leiðinni, bara, ég ætla bara að minna á því. Talaðu rólega. Já, ég veit að maður, ég missi mig stundum. Það samt svo gaman að fólk hérna, fólk finnur ástríðu. Finnur ástríðu. Bæði gegnum, ég þetta þú finnir ástríðu bæði gegnum hérna, hljóð og mynd. Já, persónlega. Já, persónlega. Það verður að hafa gaman að þessu. Já, fokkilt. Við erum einnig að hafa gaman að þessu líða vel, sko. Ef ég hef ekki gaman að lífinu, sko, og mér líður ekki vel, þú veist, akkur í fjandanum erum við þá aðeins, sko. Nákvæmlega. Fyrir að mæti ég ykkur að vinnu sem að engin þóli, sko, það er alltaf bara vitleysa, sko. Ok. Það gerum. Tökum við konuna mína sem dæmi, mjög skemmtilegt, hún var í mjög vel borguð starfi, mikið stress, mikið streita, og við vorum að kenna streitun á skeið, þú veist, samhlega, þú veist, hún var annars taka þetta með og eitthvað. Síðan bara koma að því og hún bara, þetta er bara þvæla. Mm-hmm. Þetta er ekki að gefa mér það sem ég vill í lífinu og þetta var bara koma að hún bara sagði upp vinnunni sinni. Einmitt. Að því hún hafði meiri ástriði fyrir að kenna streitunámskeið heldur en að vera í stjórnunastöðu í fjarskiptafyrirtæki. Sem er, þú veist, maður skilur það alveg að auðvitað, það þarf hugur ekki til að taka svona ákvörðun. Já, þess vegna var ég bara að við þurfum öll að borga fokking reikninga. Nákvæmlega. Þannig að maður er ekki að Maður sýnir því alveg skilning að fólk eigi stundum erfitt með að segja vinnunni sinni. Þetta var ekki auðveld ákvörðun. Nei, nákvæmlega. Ég var bara að það varst, var bara líka, hvað, hérna, finnst þér þetta allt í leið? Bara fylgdu hjarta, skilur. Akkurat. Ég vil hafa hamingi sem að konu, frekar heldur en hún sé ykkur, mér er skýt sama hver vinnutitillin er ef hún er glöð, skilur. Og er með mér og bara Nei. Við höfum aðeinslegt saman. Og einhvern veginn líka, ef maður er með nógu mikla ástríðu, og svona einhvern veginn ástríðan skilja sig að maður er góður í ykkur, þá einhvern veginn hafa peningarnir tilhneigingu til að fylgja, sko. Nákvæmlega. Það fæ maður að borga fyrir það, sko. Nákvæmlega. Og síðan er það mjög skemmtilegt að kom bara, hún hættir í vinnunni, fer í Primal, svo lokar Primal. Það var bara svona... og þú búin að vera ítan í að hætta vinnunni. Já, þetta var geðvægt. Þetta er fínt maður. Þetta er rettast. Einhvern veginn, við finnum eitthvað út úr sem að... Frábæra ákvörð. Allt lokal og læs. Og við hlægjum að því. Já, ég hef ekki ágjörð að þetta kemur tvöfaldur business til baka hjá okkur. Já, já, þetta er bara skemmtilegt. Var að gaman þessu. Og svo skemmtilegt þetta eins og það sem ég gerði. Ég einmitt fann sko þegar lokunin var. Og ég veit að hérna, þegar fyrsta bylgja að COVID, ég smitaðist að COVID. Mm-hmm. Og þá hérna... Þú áttum eftir að fara í hamar. Já, eftir að fara í hamar. Þegar ég fekk skilabóðum frá þér. Já. Ég þú varst bara að tala mikið ég bara eitthvað. Þetta var fjögur orð. Ég með COVID já. Og ég, þetta var á tímanum þegar voru veldur svo hættu við. Já. Shit, ég lægi með þig. Já, ég góð, sko. En að ég notaði þann tíma, ég breytti bara bílskunum í gym og með hann, sko. Með varst í einangrunni? Já, það var geggja, sko. Tók baðið í gegn og eitthvað svona sem þurfti að klára. Og þess að ég gerði, ég bara fekk mig þjálfara. Ég bara talaði við strongfit-görin úti og ég fór bara í þjálfun í honum. Okay. Og þá ekkert kjafta, skiljum. Þú voru bara svara þjálfaranum, sko. Þannig að sem dettur oft út er rútínan
okay, nú rútínan fari gimmi til fari ég hérna og ég fer bara í einhverra hardcore þjálfun hjá honum. Mhm. Það bara eitthvað, ja, vantar sandpoka, reddaðu því. Ég bara voru reddaði sandpoka. Og veistu, svo var ég bara með sandpoka heima eitthvað djöflast í einhverri neoprengala inn í bílskúrnum hjá mér, skilurðu. Mhm. Af því að núna bjó ég mig til prógram sem hann semst ég sótti í prógram hjá honum. Veistu, það er svona alls konar hlutir og þeir að hugsa mataræði og nú hef ég actually eitthvað tilgang. Ég ekki bara eitthvað. Já, já. Opnar hérna eftir 2 vikur og ég ætla bara að hinka eftir því. Akkurat, hún ég búin að búa mér til nýtt akkurat. Markmið á leiðinni sem þá að vera betri að halda á sandboka. Akkurat. Eitthvað skilur hvað sem það er. Mm-hmm. Þannig að það var svo skemmtilegt það bjó til rútínu fyrir mig og rosalega sko. Mm-hmm. Og einmitt að smittast á COVID var bara eitthvað svona, já, geggjað. En ég ekkert veikur þannig að ég ætla bara að gera eitthvað heima hjá mér. Taka baði gegn, rífa flísarnar á og eitthvað svona rugl. Þannig að þetta er svona skemmtilegt ykkur hvernig maður lítur á tímann sinn. Bara ok, nú er ég í lockdown hérna eitthvað. Mm-hmm. Bara hellingu sem þetta að gera þetta heima, bara byrjum bara eitthvað að taka til herbyggjur mínu. Gerðu græðir. Já, nákvæmlega. Ég meina, ég er búin að fara 2 í sókvið og ég hef bæði skiptin einhvern veginn, sérstaklega núna í seinna skiptið, að þá hérna bara, einmitt, gerði hluti íbúðinu minni sem ég hef bara ætlað að gera í rosalongan tíma. Einmitt. Og þú veist bara, hérna, það er alltaf að finna eitthvað gegn stöf sko. Já. Og bara hringja og spjalla við vini og allt þetta er svo mikilvægt sko. Gegn að fá þig heimsóknar. Takk fyrir að hafa mig. Ánægð með þetta. Takk fyrir þetta podcastinn. Já. Í kóðin. Bara mín ánægð. Fyrir hlusta. Gegn. Takk fyrir mig. Gegn. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það væri rosa vel þegið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.